Kwati wa mwendwa mũsyaĩĩsya wa Mũtongoi TV na mwĩthukĩĩsya wa Mũtongoi FM, watinda nesa vala watinda mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ kwa ala maendie ũthaithinĩ. Nĩna wĩkwatyo kana mwathaitha nesa, na ĩndĩ ũmũnthĩ nĩ wa kyumwa, matukũ nĩ 21 mwei ũsu wa 8 mwaka wa 2022. Na ĩndĩ wa kyumwa wavika nĩwĩsĩ ũndũ twĩkaa kĩlungu kya ĩkũmbĩ ya siasa. Siasa syĩnathela na ũnyuvani. Lilikana, siasa nĩ kĩla mũthenya, na maũndũ ma siasa makũnĩkaa kĩla mũthenya, na nĩkyo kĩtumi kĩla wa kyumwa twĩthĩanaa vaa ĩkũmbĩnĩ tũkasisya maũndũ ũndũ maendete nzeve ya siasa ũndũ ĩilangye. Lilikana, ũmũnthĩ twĩthaa tũisisya na tũithũima na tũiia mesanĩ na kũlikanga nthĩnĩ tũmanye ĩũlũ wa mosũngĩo ma kĩvĩla kya president. Lilikana, matangasiwe wa kwambĩlĩlya, na tũyethĩwa na ĩvuso ya ũkomana vaa ĩkũmbĩnĩ tũkasisya maũndũ ũndũ maendeeye. Nĩmatangasiwe mosũngĩo, mũnini wa President William Ruto atangaswa tawe president mũnyuve nĩ nzama ya ũsakũani na mĩvaka, IEBC, ungu wa mwene kĩvĩla Wafula Chebukati. Na ĩndĩ ngalĩko ĩno ĩngĩ ya Azimio One Kenya Coalition Party ĩtongoew'e nĩ Raila Odinga mavikĩĩa na kũleana na maũsũngĩo asu na masya kana maũndũ menakũnĩka ũndũ vanaĩlĩte, na yu moosa ĩtambya na masya kana nĩmeũthi nthĩnĩ wa koti mũnene wĩna ũkũmũ wa Supreme, na vala maikwatiwa kũthakya ĩkoani mũthenyanĩ wa ũnĩ. Na ĩndĩ ũnĩ nĩw'o mũthya, malea ũthakya ũnĩ kĩthĩwa kyathela kĩilye, nũndũ kwĩanana na mĩao nĩ mĩthenya 7 ĩtina wa mosũngĩo mavikĩe na kũtangaswa. Kwoou Azimio nĩmavikĩe na kũweta kana ũnĩ nĩmeũthi kotinĩ kũthakya ĩkoani. Maũndũ asu onthe twĩthĩa twĩmaneenea vaa ĩkũmbĩnĩ ya siasa, na nĩ na aeni makwa nĩmavikie ala maũndetheesya kũneenanĩsya maũndũ aa. Naku mũsyaĩĩsya na mwĩthukĩĩsya nĩkũnengae mwanya wa kũvikĩa na kwĩkonya nthĩnĩ wa ĩkũmbĩ, o naku ũkete woni ta wĩ mwene nthĩ, na wateta ũsisya maũndũ ũndũ mailyĩ woni waku, nĩtũũnengaa ndaĩa mũno kwĩsĩla 23915, namba ya ũtũmani mũkuvĩ na vai ndĩvi, na nthĩnĩ wa mĩtandao, Facebook nĩ Mũtongoi TV, twĩ live nthĩnĩ wa Facebook Mũtongoi TV. Enda vo ũshare na wĩ like page na wĩ follow nthĩnĩ wa page ya Kameme ka Radio nĩ Mũtongoi FM, na page yakwa nĩ Erastus Kĩthũku wa Nzomo nthĩnĩ wa YouTube, Mũtongoi TV stroke FM Official. Subscribe, twĩ live nthĩnĩ wa YouTube, Mũtongoi TV stroke FM Official. Na ĩndĩ subscribe ĩsaĩthĩa nĩtwatambania ĩmwe. Namba sya simũ mũkwĩsaĩthĩa mũyĩkĩwa vaa kĩonĩ, wĩsaĩthĩa nĩ mwakũna simũ, na andũ ma radio nĩngũmũsomea namba isu sya simũ, wĩsaĩthĩa o nenyu nĩ mwakwatya kĩla kĩendee, na mwĩkũna simũ, na wakũna simũ wĩtheesya wasya wa TV na radio yaku, nĩ kenda wĩsaĩthĩa nĩtwew'ana nesa nthĩnĩ wa mĩtambo. Nĩtawa Erastus Kĩthũku wa Nzomo, ndeleva wa kĩlungu kya ĩkũmbĩ ya siasa, nginya masaanĩ meona vu mokĩte masaa ta 2 twĩnanĩsya maũndũ ma siasa. Kwoou ĩkala mĩtambonĩ, ndũkatete ũthi vaasa, nĩ nthĩnĩ wa Mũtongoi TV na Mũtongoi FM. Na yu aeni makwa nĩmavikie na maĩle kwĩtha me atatũ, ĩndĩ elĩ nĩmo mavikie. Bwana FM, eka namba ũmũtavya, ndanamba ũnengane mwanya kwa aeni makwa matumwe nenyu. FM oke nthĩnĩ wa kĩlungu, ĩndĩ nĩwakwatana na ndanethĩwa aivika nthĩnĩ wa kĩlungu kya mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ. Nĩwandũma pole syake, ambĩa nĩ mwene pole mũno, mwanya ũngĩ wavingũka nũkũka, no maũndũ methĩawa ethĩwa akwatana. Kwoou twĩ nthĩnĩ wa kĩlungu kya ĩkũmbĩ ya siasa na aeni makwa ala wene vano wĩsĩthĩa twaneenanĩsya maũndũ ano. Yu tũtambanie nginya mũthya. Na ĩndĩ ndiũmũkethya na ndimũthokya vaa Mũtongoi TV, mũno mũno mheshimiwa, kwa ĩvinda yaku ya mbee kũka vaa nthĩnĩ wa Mũtongoi TV. Mwanya nĩ waku, eka twambĩe naku kameranĩ ĩno, kethya mũsyaĩĩsya, kwĩ ala makwĩsĩ, kwĩ ala matakwĩsĩ, malilikanie syĩtwa. Asante sana, Erastus. Nĩnatũngĩa Ngai mũvea nĩnavika ũmũnthĩ. Na ndyasya no matukũ maingĩ nĩmũmbĩtĩte, na ngasya ngũka, ĩndĩ yo ĩvinda ya Ngai nĩyo ĩseo. Nĩw'o. Ĩĩ, kwa mũsyaĩĩsya na mwĩthukĩĩsya, nyie nĩtawa Sylvia Mweni wa Kasanga, na ninyie nĩnaĩ senator ũla mwolote wa Wiper mbunge ĩno tũnavunzisye. Na kwitũ mũsyĩ nĩ Kibwezi East, kwa Jessica Mbalũ, kũu nĩkw'o numĩte. Ĩĩ. Na twĩna mũyo mũno, of course, ithyĩ andũ ma Wiper, nũndũ nĩtũnaũngamie nesa na twaũngama na mũtongoi witũ, na twoonany'a ngalĩko ĩla tũkwenda ũthi ta mbaĩ. Kwoou ndweke namba ũvikya ũvuvu, na ĩndĩ tũkũendeea. Ĩĩ. Na ĩndĩ mwanya ũsu wĩ wa kũvikya vau. Ĩĩ. Vu vangĩ tũendeea. Na ĩndĩ karibu sana nthĩnĩ wa studio. Asante sana. Na ĩndĩ ĩw'a wĩ mwĩanĩe, nĩw'a measya kana feel at home. Ene, nĩ mũsinye. Mheshimiwa, karibu. Twatianie tũtavikĩte kyathĩ na kyathĩ kyavika, twakomana ĩngĩ. Ti mũvea mũno nũndũ wa kũka. Asante. Kwa mũsyaĩĩsya na mwĩthukĩĩsya witũ, karibu ĩkũmbĩnĩ. Masyĩtwa makwa nĩtawa Stanley Chungu, na Doctor Stanley Chungu. Nĩ mwĩkali wa Makueni constituency, nĩ candidate formally wa UDA, Bwana Erastus Kyungu anetesya kĩvĩla kya ũmbunge kya Makueni. Ndio. Na kyama kya UDA, na Ngai eeka kyama. Aema ũnenga ĩkũyũ, anenga ndoana. William Ruto asinda presidency, lakini Kyungu asya kĩvĩla kya ũmbunge. Kwoou Yesũ nataĩwe. Asante sana. Na ĩndĩ ũsu nĩ Bwana Stanley Kyungu, aneena mea ma kũkitĩa kĩvĩla kya ũyumbe vaya kĩlĩonĩ mbunge kya Makueni. Nĩ kauntinĩ ya Makueni, kĩvĩla kĩla kĩnekalĩlwe nĩ Mheshimiwa Daniel Kitonga wa Manzo, ũla kwa oyu nĩ senator mũnyuve nĩ ene nthĩ ma kaunti ya Makueni. Na Manzo ambie nĩmũkethie mũno. Nĩtwaketheka twĩ o nake. Kĩvĩla kya Manzo. Na mũsyaĩĩsya, kwa Mheshimiwa Manzo ambia nĩmũkethie mũno. Ambia twĩ ĩmwe maũndũnĩ. Na ĩndĩ nĩenda twambĩĩe. Na twĩambĩĩa, nĩenda twambĩĩe vaa ve Mheshimiwa Kasanga. Nĩwaweta kana mwatw'ĩka mũtongoi wa kyama kya Wiper, mũtongoi wa mbaĩ, Doctor Stephen Kalonzo wa Musyoka, na nĩw'o nthĩnĩ wa ũsakũani ũno ũvĩtie matukũ 9 mwei wa 8, kyama kya Wiper nĩkĩkie nesa nthĩnĩ wa ĩlembeta ya Ũkamba. Na ĩkũlyo ĩyũka, Mheshimiwa Kasanga, no wĩthĩwe Azimio mavĩtĩisye kana mavĩtisye kũlea kũmũsakũa Doctor Stephen Kalonzo wa Musyoka kwĩthĩwa e mũnini wake, nũndũ nũlilikana mwaka wa 2013 ũsakũaninĩ, Raila aĩ na Kalonzo, 2017 the same. Na 2022 ene nthĩ ingĩ mavikie na kwĩkũlya nĩ kyaũ kĩu kĩũtumwa Kalonzo ũtoswa ĩngĩ na nũtoetye na nũĩthĩtwe vo. Na no wĩthĩwe kĩu kĩsukumĩe kwona maũndũ ala maendee oyu, nũndũ kwĩanana na maũsũngĩo ala manatangaasiwe nĩ Wafula Chebukati, IEBC chairman, nĩ kana William Ruto nĩwe president elect, ona kũtw'ĩka nĩmeũthi kotinĩ, no tũvika kĩu kya kotinĩ. Ĩndĩ tũyambĩĩa vaa, no wĩthĩwe mavĩtĩisye, Azimio yavĩtisye kũlea kũmwosa Mheshimiwa Kalonzo kũtw'ĩka running mate. Well, kusema ukweli, nĩtũnendaa mũno wĩthĩe mũtongoi witũ nĩwe wakwata deputy wa Raila. Lakini ndienda kwasya nĩmakosie. Nũndũ decisions ithi siĩkwa, nĩsĩ no mũsiasya ĩ nzeve yendete ata kwa mũthenya ũsu. So twa ĩ nzeve masisya nĩmanonaa Mount Kenya, nĩsĩ nĩvo ve votes ila mbingĩ, nĩvo ve andũ ala makũnaa kula ingĩ. No manasiasya makona ĩ region ĩno twalea ũmĩnenge deputy nĩmatonya kũete thĩna mũno ĩvinda ya kula. Kwoou pana ĩla balancing ĩnaĩle kwĩkwa, na ĩndĩ of course wongela kĩveti, ĩla masya gender, ĩla wongela gender card, wethĩa mũtongoi witũ ĩwavĩtũkwa kwa kwoswa, nũndũ tyaũlũkana maĩ na team ya sakwa, na maĩ manaendaa masyaĩtye syĩndũ syonthe. Lakini ĩla ultimate decision yo, nĩnĩsĩ nũndũ wa kũsisya kula sya Mount Kenya wĩthĩe nĩmongelanga ila nini sya Raila ũnesaa ũkwata. Ĩsu nĩyo yaĩ overarching decision. Kwoou ndienda kwasya nĩmakosie. Lakini yo tũisisya, yu tũisisya ũndũ ũsakũani ũnaendeeie. Nũkwona ona twanenge Martha kĩvĩla kĩu, yonekana andũ ma Mount Kenya mo maĩ mamũie kana makakũnĩa UDA. Kwoou ĩtiũmata. Kwoou yu tũyasya in hindsight, no wasye ĩ, kweli kĩvĩla kĩu twaĩle ĩtha twanengie Kalonzo. Na wĩthĩa Kalonzo, of course, nũonanisye capacity yake. And most likely ona e Mount Kenya wĩthĩa ve ala makũnie nũndũ nĩ Kalonzo. You know, nũndũ namo yonekana na andũ moo ma section ya andũ moo manamena maikwata kĩvĩla, ũndũ manakũnie kula. Ĩ, kwoou I would say that was the dynamic. Ĩ, nũndũ watosisya Mheshimiwa Kalonzo, ũndũ ũdelivie, na watosisya Mheshimiwa Karua, andũ aingĩ nĩmovikie na kwasya no kava keka manengie Kalonzo. Karua ndanavikia na kũperform ũndũ vailĩte, kana ũndũ watatosisya Mheshimiwa, ndamba kwa Bwana Kyungu, Mheshimiwa Kasanga, watosisya Mheshimiwa Karua, o tondũ wasya nĩ kana andũ ma Mount Kenya nĩmamwĩte kwĩ tene. Ve kĩndũ kĩngĩ kĩtonya kwĩtha kĩnasukumie wesa ĩthĩa andũ ma Mount Kenya menavikia na kũmũĩkĩĩa, na ĩla kula ũwetea Mount Kenya, ala mekĩthasya interview, tũsyĩta interview ila syeekiwe sya kũmantha running mate, mavikia na kũsya, no wĩthe ve kĩndũ kĩngĩ kĩsiĩĩe wesa ĩthĩa Martha Karua ndanaete kĩndũ mesanĩ nesa, kĩndũ kĩito, ũndũ Mheshimiwa Kalonzo ũvikie na kũete. Ai, ndikwĩkwatya ũu. Actually, nye, from my analysis, nye nĩona andũ ma Mount Kenya mo maĩ mamũie. No, na nũndũ, ĩĩ, maĩ mamũie nĩ kĩu. Na nũndũ mũndũ ũla manakũnĩa kula against nĩ Uhuru. Yonekana ve kĩndũ manamenaa na Uhuru, na ũyĩthĩa ũla w'onthe ũkwatanĩtw'e na Uhuru matikwenda. Kwoou ĩtiũmata. Ĩtiũmata, ona ĩtha ti Martha, ona ĩtha twanengie mũndũ ũngĩ, as long as eonekanĩte nĩ ta kw'oko kwa Uhuru, nĩkyo kĩtumi manavotea wĩthĩe mavote ngalĩko ĩsu ĩmwe. Na yonekana mo nĩ maĩ mana decide mo makakũna kula ngalĩko ĩsu. Yu actually, yu ithyĩ ta Azimio, kweka tũtaĩ na wia, tũkasya, Ona tũtinengane kĩvĩla Mount Kenya. Liwe liwalo. Ĩĩ, na liwe liwalo. Na mayasya tũngamei na Kalonzo na tũithi. Nĩkwatya it would have been a different outcome. Ona vatĩtha ĩla neck to neck, wĩthĩa twĩ mbee vasa. Okay. Nĩnĩsĩ twĩ mbee, by the way, ndina doubt. Nũseo tũthi kotini, no twĩsonena. Lakini wĩthĩa yu twĩ vasa vyũ. Kũu ona ĩsavu yo Mount Kenya yonekana yo yaĩ na decide. Kũu keka nĩmakwatie Mheshimiwa Kalonzo kwĩ tene. Ĩsavu asya ĩtha yathelile no. Okay, asante. Mheshimiwa Chungu, twĩ ovo nthĩnĩ wa point ĩsu. Matwasye Mheshimiwa Ruto, na mũno ayũka Ũkamba, nũnavikia na kwĩthĩwa no ta kũthekeea Azimio. Na asya, Kalonzo wenyu, atwaiwe mbake kwa interview, nũkũvũthw'a, nũkũvũthw'a, syĩndũ mbingĩ. Wona keka Azimio nĩyavikie na kũmũnenga Kalonzo ndaĩa kwĩ tene, na o tondũ ũngamĩte na Raila myaka ĩsu, ũngamĩte nake myaka 10, makamũnenga. Maũndũ methaa mailye ũndũ mailye ũitũnena. Well, nĩ ũseo mũno kwa kwĩtha twĩneenea kĩndũ kĩthĩiwe tayari. Na wasoma maandĩko maseo ma gazeti ya ũmũnthĩ, ve articles iandĩkĩtwe mbingĩ, I don't want to quote the paper, ndiwete ĩthangũ yĩva, lakini issue ĩla nene ya failure kana kũvalũka kwa Raila Amolo Odinga, Engineer Honorable the Right Ogwambo Baba mwenyewe, issue yake, Akamba nĩmaisye sua wa ntheeu kana ĩlaĩ kũvalũka kuma mũtĩnĩ. Ndienda translate in English. Mĩtĩ yonthe ĩthaa yĩtiũũka kana yĩnyooka. Nĩkĩ? Nũndũ Mount Kenya yaĩ ngome ya Jubilee 2017. Let's start there. Number two, Kalonzo factor yake yaĩ ya block ya Ũkamba. Na ndienda dispute kana Kalonzo tiwe kingpin wa Ũkamba, nũndũ wa delivery ĩla ũminie kwĩka. Lakini still, nĩenda ũkombea Akamba na Akisii. And allow me to say this. Akisii, wasya pattern ya kuma 2013, 2017 na 2022, mananengie Raila na Ruto almost equal percentages. 45, no, 46, 44. Okay? Na andũ asu onthe makũnaa kula masyaĩtye serikali nĩ kũka na mũndũ elĩ. The failure ya Akamba, mũnthĩ ũũ tũũneena, William Ruto nĩwe president elect. Whether maende kotini kana male ũthi no tũũvika vo. Ruto nĩwe president. Yes. Lakini nĩenda kũansure Mũkamba w'onthe, awe Kitui na emo Kwale, kana mistake nene ya the Kamba community nĩ ya ũkũna kula twĩsĩ vala twathĩtwe nĩ walĩku na mũĩtie kwasĩ. William Ruto candidacy yake yeyonekie na yaathimĩkĩa kĩvĩla kya ũmbunge kya ũsumbĩ. So, Kalonzo anaĩ a better offer ya ũtuma Azimio ĩkwata tũkula tũngĩ twingangĩ. Lakini still, percentage ĩla tũdeliver yenye nĩ candidate wa UDA in Makueni against last time yaĩ 98 against 2%. Nũkũimagine 98%. Oyu twĩneenea 70 against 30 in the Kamba region percentage. Nĩ kũmaanisha kana with or without Martha Karua kana Kalonzo being on the candidature, Akamba amwe nĩmanoonie ukweli wa kwona the only person kana mũndũ ũla ũtonya deliver mandate ya ũsumbĩ nĩ William Ruto. Na Kyũngũ, ndũkwona Akamba ta masisye methĩa makinya ma Mheshimiwa Kalonzo ma kũweta kĩĩ ũmũnthĩ, ũnĩ kũweta kĩĩ ta kyo ke, na kyo kĩwathothea UDA kũkwata Nĩ kweli. Ũatĩĩi Ũkamba. Nĩngwĩtĩkana naku to some extent, nũndũ ĩla Kalonzo watw'ĩkie a level ya mũndũ waĩ vice president, mũndũ wĩsĩkie high commissioner ũtũmawa kwa peace amendment across the globe, Kalonzo Stephen wa Musyoka aitũmĩka kũete peace along Southern Sudan, atw'ĩke ĩthĩkĩthya interview na andũ meĩtwa Sabina Chege, very young ladies in the political arena, mavũthisye Mũkamba ti Kalonzo. Ũndũ Ajaluo maasya Raila is an institution, kana Raila nĩ ti mũndũ, nĩ njukwaa nene ya mbaĩ, nĩ ngwenda. Kalonzo nake nĩ mũndũ witũ, na nĩ mũndũ ũtwaĩngũĩsye mbaĩ ĩno ya Mũkamba kwa ĩvinda ĩasa. So kyu nĩkyatumie ithyĩ ta Kenya Kwanza tũteka advantage ya kĩĩ manatumie Kalonzo na Mũkamba ekala ta wenda kwosa ngombo. Na kĩngĩ, Uhuru wa Kenyatta nĩwa play a big role kwa ũtuma Azimio ĩfail terribly in the country. Nĩkĩ? Nũndũ wa outgoing president alika ũthaũka politics sya succession. Ala mũndũ ũla w'onthe civilized Na wĩsĩ right ya ũkũna kula nĩ ya mwene nthĩ. Okay. Nũsyaasya akamanya kana ũũ ti Raila ũngĩ, ũũ nĩ Uhuru wa Kenyatta. Nĩtũkĩte vau, nũndũ nthĩnĩ wa syĩndũ isu ũneenea kwĩ syĩndũ noonie like point syĩthĩwe siwetwa ila itumiwe, Azimio ĩvalũka na kũweta, ona kũtw'ĩka Azimio measya mo nĩmanasindie na nĩmeũthi kotini, no tũkĩte tũneenee kĩu. Mheshimiwa Kasanga, ndĩsyokethya kwaku. Watosisya, tũtanamba ũvika vaa kotini, watosisya vau ĩtina, twaĩ na opposition yaĩ strong, na Mheshimiwa Kalonzo aĩ nthĩnĩ, Mheshimiwa Raila, na ĩndĩ wesa ĩthĩa ũsakũani wa 2022 ũnaĩ nĩtwonee kĩvathũkany'o. Wesa ĩthĩa Azimio nĩte kũassociatiwa mũno na silikalĩ, kyama kyũngũ waneena, nenda kwoselela vau. Wasisya ũkĩsa ĩthĩa Mheshimiwa Ruto eonekanĩte we wĩ nthĩnĩ, nĩta we opposition. Na no wĩthĩe kĩu kĩnatumiwe ene nthĩ mavikĩe na kũsisya makethĩa, silikalĩ ĩno twĩna mathĩna maingĩ twĩthĩĩtwe amo. Nũlilikana ngewa ya mauta kwambata nũndũ wa kaũ ũla waendee ngalĩko sya kũya Russia na Ukraine, maũndũ maingĩ wesa ĩthĩa, ngalama ya mĩkalĩle yambata. No wĩthĩa ene nthĩ manasisya makethĩa, ngalĩko ĩĩ na silikalĩ ithyĩ tũyĩkw'o, tũthi ngalĩko ĩno ĩngĩ, tũkwona ta vo ve ũlei. Na ĩndĩ ĩkũlyo ya mũthya nĩ kenda ũsũngĩanĩsye vo. We waĩlu, Mheshimiwa Raila na Mheshimiwa Kalonzo na ala angĩ onthe kwĩkũnya na silikalĩ, ndũkwona ta keka mekalile opposition? Oyu metha mosie nĩw'o mũtane mayasya kwosa ta simũ. Metha na mosie. Ũndũ twosie, ũndũ twosie. Yu nenda ũlilikany'a andũ maitũ, ethukĩĩsya maitũ, nũndũ ĩkũlyo yĩĩ nĩyũkangaa mũno. Yes. Na nendaa kũmatũnga vaaya 2017. Tũkĩte na 2018. Ĩla election, NASA yooyĩiwe kula, na twathi kotinĩ, na koti yalyũla. Na masya tũsyoke kwa debe. Yes. Na ithyĩ twalea. Na twathi kwa resist movement. Ndyĩsĩ kana nĩtũũlilikana resist movement ũndũ yaĩ nthũku. Mũno. Na ũndũ twĩw'aa ngoo sitũ tũvenetwe ũshindi witũ. Na twatatĩte mũno, mũno, tũkatata mũno. Na nthĩ yoka yaũngama nda. Wethĩa vati kĩndũ kyendee during resist movement. Na twetha na people's president, twathi twaswea people's president. Uhuru Park. Uhuru Park. Na county assembly syambĩĩa kũadopt motion ya people's president. Na by the time handshake ĩtĩkĩka, 19 county assemblies, 19, syaĩ already sya sign up for people's president. Twatielye 19, 20, itano, tũvikye 24 delegation, 24 counties. Ĩ constitution twĩka ata? Tũngamye. Nĩwĩsĩ andũ ĩmolawa? Nyanza region at that time, twi count 19. Mataĩ manavĩtũkĩthya people's president. Nĩ kana handshake yũke yĩkĩke. Na wethĩa nĩtũtavisw'e, by the time handshake ĩtĩkĩka, Uhuru maĩ matatĩte kũneena Raila, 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 no tũngamya, no tũngamya. Nũndũ nĩmekwona government yoo nĩkwĩka ata? Nĩkũngamw'a. Ĩla Uhuru na Raila maendie ma shake hands, nĩ kana nthĩ yitũ ĩ calm down, kwamba ũvindw'a ki. Andũ mbee, ithyonthe tũseng'ete handshake nĩ kyaũ, nũndũ vatingwa mũndũ aesĩ. Tiw'o? Aya, president tyo watũtavisye story yake, side yake. President atwĩie ĩ, we nĩwatavisye deputy wake amũelesya the importance of kũikũete handshake. Yes. Otherwise, government yo ĩnokaa yĩka ata? Yũngamw'e. Constitution yũngamw'e. Ĩ kĩndũ kĩĩ twanange. Wethĩa president ndekwenda ũu. Lakini deputy atavw'a, deputy nake asya ata? Ndekwenda syĩndũ isu. Na etenga. Ndanendaa handshake ĩsu. Kĩu nĩ kĩndũ Uhuru wetete kaingĩ. Akasya handshake, Ruto hakutaka handshake. Yes. Tiw'o? Na we evete ũtee. Kũu president aithi kũ cool down nation. Ayenda twendee na kwĩtha tũyĩkala na mũuo, biashara andũ masyoke. Na akwatana moko na ena Raila nĩ kana ma attempt ĩla BBI. BBI attempt yake ĩyaĩ kũete andũ vamwe. Wĩthe andũ kĩla siasa, tũtikwĩw'a andũ amwe maitiwa nza saa syonthe mate na kĩndũ. Idea ya BBI at that time yaĩ kũete kĩla mũndũ mbee. Lakini deputy oka alea na avanga kana idea yĩ ya kũete ivĩla andũ. Nĩ kana ĩndĩ yu siasa syaendie. Itoka kwa BBI, itoka kwa BBI. Itoka. Ĩndĩ makũna campaign, campaign BBI yoka yongamw'e nĩ koti. Fair and square yongamw'e koti. Okay? Yu nĩ kana nzũngĩe ĩkũlyo yaku. At any one time, Kenyans mataĩle kũlwa kana handshake ĩ happen. Reason yaĩ nthĩ ĩno yaĩ nongama. Okay. Na nũndũ Uhuru nĩwatatie kũete kĩla mũndũ vamwe, UDA nĩyo yookie na ĩla narrative ya kwĩtha ĩ, ayu nĩtwalika silikalĩnĩ. Na kwoou vatingwa kyaũ? Opposition. Na ndindaa ndyasya ĩ, mbona nye neew'a twĩ debate mbunge saa syonthe, twiweta syĩndũ against the government, na twi challenge government, mbona mũyĩkĩte, mbona mũyĩkĩte, na twisukuma. Tũyĩka wĩa witũ as senators. As senators and as opposition. Nũndũ, of course, we are sitting on the opposition side. And we did our work as opposition. Given handshake no yaĩtye o ivĩla imwe, andũ amwe makwata ivĩla sya chair, sya committee, nini. Mbunge. Yu nĩvo masasya kana yu nĩtwalikile government. But kusema ukweli, waona Raila vandũ kwa cabinet meeting? Waew'a Raila vandũ aiĩkala na maminista, aima direct meke? Tũneena opposition. Kũ opposition has always been there. Na wĩa wa opposition ta bunge nĩ manathũkũmaa. Opposition nĩtũnathũkũmaa. Lakini siasa, moka maete siasa kwanza, ka narrative whether Kenyans nĩ ma believe vatingwa opposition, which is not true. Actually, there was opposition, na ithyĩ nĩtũnaendeee na wĩa witũ wa opposition. Na in fact, ta yu andũ ma Makueni, tyo mwonie governor witũ Makueni. Our governor elect Makueni was always talking against government issues. Amwĩta itu committee ila twekalaa sya transport. Vati kĩla tũtaneenea, expressway, contract syĩva, sya SGR tũtaesa ũsyona ona mpaka ũmũnthĩ. Kĩndũ kĩu twaneneie mpaka mbunge yoka ũvingwa. Kwoou wĩa witũ ithyĩ tũnakũnaa. Lakini the narrative of aĩ twĩ government, na ĩndĩ moka mami weave yalikana na siasa. Wethĩa yu ona Kenya matwĩka confused. Which is which? Okay. Asante, vate wamina. Amina. Aya. Chungu, na we, well, nyewa mũno. Ĩno kũnyewa mũno. Elections kana siasa, wĩo walika siasa, nĩ ndwĩtĩkĩla criticism, kana ndwĩtĩkĩla kũkosowa, kana kwonywa ũndũ ũilye. Then you can't survive in politics. Nũndũ mũno ndamanya ũvoo mũseo. Na ĩla wathi kanisanĩ, kwĩ mapasta mũonza, ũmwe wĩtawa Nzomo, ũngĩ wĩtawa Dorcas, na ũngĩ wĩtawa Chungu, na ũngĩ aitwa Kyalo, aitavany'a ndeto ya Ngai. Ithyonthe twĩkalaa nthĩ twĩthukĩĩsye ndeto ya Ngai. Na tũmĩsĩ mũnango. What am I saying? Raila Amolo Odinga atw'ĩka nĩweeka handshake, ekalile nthĩ atavw'a ũvoo, tondũ ala matavanasya me vaa nza mataneena Pastor ũla ũngĩ e kĩtaanĩ. Nĩasya Raila alikile silikalĩnĩ na a lose the position na perception ya mwene nthĩ kana nĩwe ũtũaa e opposition. Na opposition mastery ya Raila ĩnamũnengaa mileage before every 4 years. Kula syũkĩte ũkũnwa, wĩthĩa Raila nĩwĩsĩkĩe nĩwe watchdog, kana nĩwe ũmulĩkĩte silikalĩ, na nĩ mũndũ ũtew'ĩa. In fact, ĩkũlyo nĩwaĩle kũete panel ĩno, kana to deliberate after exit ya Raila Amolo Odinga. Nũndũ I hope this is the last election ũkwĩntha ai contest, na nũminie lose. Nĩenda ũkũkũlya, who is going to be the opposition king wa Kenya in the August House kana parliament ya 13th? Nĩkĩ? Nũndũ there's a vacuum. Na politics nĩ continuous. Ũndũ waasya, mũnthĩ ũyũ nĩ wa kyumwa twĩneenea siasa syĩnathela after election. Nao Azimio yĩna challenge kĩmwe kĩnene mũno. Unless Kalonzo wa Musyoka a step up, Martha Karua a step up, Kivutha Kibwana wa step up, then Azimio will have no mastery. Kana mũndũ ũta confront serikali. Na isu ndio kĩtumi Raila wosekaa ta an epitome ya siasa sya nthĩ ĩno. Nũndũ he confront the government when he was in opposition. Lakini ĩla ũnaemie ũkala nthĩnĩ wa opposition, alika serikalini, mileage na percentage ya popularism ya Raila Amolo Odinga yathi nthĩ. So nĩkwĩa yes, contribution ĩla nene ya ũtuma Raila alewa nĩ ene nthĩ nĩ kũtw'ĩkana nĩ project. Na narrative isu nĩyo ngwasya siasa nĩ science. Na ithyĩ tũnatee narrative. Azimio maita narrative ya 6,000, ithyĩ tũnatee narrative ya kwasya tũyĩtĩkĩla project. Maisha me ĩũlũ mũno, meenda mũndũ nũtusa agenda na solution immediately sya nthĩ ĩno nĩ kenda ĩthi na mbee. So we have a challenge. Kũu Chungu wona keka Raila mekalile nthĩnĩ wa opposition na maikwatana na Kalonzo. Kavinda kaĩ nenthe metha mamaikĩa. Yes, lakini Ruto took advantage. Mũsumbĩ elect, ũla nĩwe party leader wakwa. Awonie that opportunity. Na siasa ndwetelaa ũete ũsumbĩ, ũkĩtaa kwĩlatĩlya kana kwĩyosea. Na ĩla wewie Uhuru Kenyatta president witũ ayasya, election nĩ marathon, it's not a sprint. Amaanĩasya kũsemba mathaũnĩ aa ma siasa, wenda wĩ consistent, nĩ kenda wĩse finishing power yaku. So nĩenda ũkwĩa, Ruto aonie opportunity ya kwona, oh, Raila nĩwooka serikalini. Nayo serikali yĩtw'ĩka nĩ failed na yũkĩte, nĩ regime yũkĩte ũthela vinya wayo, kana Uhuru ũkĩte retire. Ruto is a master, na nĩwe oyu. Ũtũtw'ĩka is a genius, kana mũndũ ũla mũĩ mũno nthĩnĩ wa siasa sya nthĩ ĩno, na across East and Central Africa. Ona Russia nĩmali-congratulate kana Ruto nĩwe president elect. Nũndũ nobody thought a deputy president ũla ũkũkitĩte from right, left and center, no atw'ĩke president. Nĩkwatĩ nĩ head of state aingĩ methĩwe matũmĩa ũtũmani wa kũmũkatha. Nĩ kĩndũ kyu lazima mu appreciate. At least nthĩnĩ wa panel, Bwana Nzomo. No waĩle But we appreciated it when it happened. Let me tell you, mũndũ nĩ kanisa, Gĩthũngũri. Na actually, nĩ William Ruto. Mwĩ na Mheshimiwa Ruto. Nĩ na Mheshimiwa Ruto. Asya, tũmũtwae akĩka Thanksgiving. Na akũlw'a nĩ ene nthĩ, nginya ma padri na APCA church, makũlya nĩkĩ wonie ũkũthaitha in a local church ĩtesikanie mapuni. Nũndũ diocese yoo headquarter yĩ Kiambu town, lakini twĩ Gĩthũngũri, a village church. Akũlw'a asyo, ndanona ũsengy'o kũka Kiambu, nũndũ Kiambu manamũkũnie 88% ya kula sya constituency ĩsu twende tũthũnga mũvea ya the MP elect. So, eya ene nthĩ ĩla naasya bottom up, I meant it for sure. Anahakikisha kana vala kũkwatiwe kw'oko, ona ndanathi Uasin Gishu, kana Sugoi vala ũsyaĩtwe. Ambie ũthi Kiambu, Gĩthũngũri. Amba ũthi kwonany'a kana nthĩ ĩno yaĩle ũtwaĩwe na andũ ala manamĩetie. Okay. Na ũsumbĩ ũsu ũnaumie Mount Kenya. Aya. Yes. Kweka nĩ comment o kaindo. Okay, okay. Ũtambĩte ũkũlya your next question. Nenda ethukĩĩsya maitũ na ala me watch mũlilikanae kana mũndũ e silikalĩnĩ ta deputy president na ena ovisi ũsu, na nĩ ovisi mũnene, na nĩ ovisi which is very funded. Na ndeũthũkũmaa. Ĩndĩ nũkwatisye siasa, nũndũ siasa syoo syambĩĩe kuma o 2018. Ĩndĩ ndwĩtha na time ya kũ spin o narrative ĩsu science daktari ũkwasya. You have all the time. Nũndũ angĩ makwetye wĩa, ũkwetye kyaũ? Siasa. Kwoou at any one time, twendie siasanĩ, tũte on the same level. Amwe mambĩĩe tene, mena mbesa nũndũ me silikalĩnĩ. Yu ithyĩ, and that is why we are so proud of Wiper. Ũmanye yu mbee tũtwĩe out of government for 10 years. Na ithyĩ tũmbanisye o twĩndũ tũla tũnini twĩ natw'o. Na twoka twaneena mwene nthĩ, na mwene nthĩ ona ta Ũkamba, this is the direction to go, na tũũngama na mũtongoi witũ na tũithi in this direction. Nĩ kĩndũ kĩseo mũno. Na imaanisha andũ maitũ no maendee kũelewa nĩ siasa. Syo siasa sya Mount Kenya, syo yonekana nĩ special. Nayo, nasyo nĩsyosie kona. Twesĩla kũteka kona, nũndũ for once, mo matĩ na mũsumbĩ woo, matĩ na mũndũ wĩ kwa ballot ta number one, nũndũ namo matwĩe mayũngama na mũndũ woo 100%. Ĩno noyo the first time tũkwona Mount Kenya maikũnĩa mũndũ ũte wa Mount Kenya 100%. Tiw'o nengĩ, tio twonete ũndũ i siasa syoo. So yu siasa nĩsyosie kona. Na nĩtũtwĩe tũyasya, ona itũ twenda siasa ithi syose kona. Nũndũ ĩ, twavangie nthĩ ĩno yitũ ĩkasumbĩka no mbaĩ ilĩ. Mbaĩ ilĩ ingĩ no itoetye. Na kusema ukweli, let me tell you, nũndũ nĩnĩnaisye kwa platform ingĩ nasya. Yes. Yaani kĩla siasa no kula ĩkoywa. Kana ve mũndũ wĩtiwe, ve mũndũ wa ABC ũvithiwe. Yaani saa syonthe, ũkethĩa ve andũ meũkwatanga kula, nũndũ ve andũ me vandũ mavangie mbaĩ ila ingĩ ikasumbĩka. Why? Na yu kĩu nĩ, ithyĩ some of us, kĩu nĩ kĩndũ tũ vote against. Twasya no. Let others also lead. Kwani twitoetye, tũte atongoi taitũ? Okay. Kasyoka o mbaĩ ilĩ, saa syonthe. Na nũkwona kyũma kwa Ruto vala kĩũthi. Nũkyenei. Nũkwona kyũma vala kĩtonya ũthi. Kĩw'a atachelekele va mheshimiwa. Ndithi vau, nũndũ nĩngwona vala ũkwenda ũmbĩkĩa kwa box. Na nĩngwenda tu talk, nenda, of course, nĩnĩsĩ nĩwaisye nĩtũneena about court. Yes, nĩkyo kĩtumi nĩtenda ũlika vau, daktari ũkwenda ũlikya. Ata ũlikĩte vau, nĩkwatĩ no amina point ĩsu. Okay. Nĩendaa kũka kwaku mheshimiwa Kasanga, ĩũlũ wa asu twĩ maũndũ asu endee no neenea. Ve kĩndũ kĩkĩ naneenewa kya deep state. Na kyaneenewa mũno, na kyaneenewa mũno. Nĩwesa ĩthĩa Azimio nĩ ta makwoneka mekwetye deep state. Na ndisi no wĩthĩwe kĩndũ kĩu kĩnatumiswe ma relax. Nũndũ nĩtwĩsĩ nesa kana nthĩnĩ wa ũsakũani ũno, Azimio kwĩ kũndũ matene na ma agent aingĩ mũno, matene na ma agents. Na isu nĩ itumi imwe ila ũwetaa sya Azimio kwĩtha ĩnaisye kwĩ andũ mekwona Azimio nĩna relaxie mũno, wesa ĩthĩa nĩ kwĩsilya ngewa deep state. Mheshimiwa Kasanga, wĩsilya ata ĩũlũ wa kĩu? Nwĩsĩ andũ ala mekwasya ai tũnaĩ relaxed, ai nĩkwĩtha andũ mate sure, Azimio mate sure ũndũ kula inakũnawa kwa polling stations imwe na syĩndũ ta isu. Andũ mataĩle ĩthukĩĩsya ngewa ĩsu. Na ĩla tũthi kotini, ona kau wĩasya nĩtũvika vu, nwĩsĩ these issues are, they are interlinked. Yes, yes, yes. Nũndũ nenge kesi already nĩtũfaĩlĩie. Tũfaile tomorrow. Tomorrow, sorry, it was supposed to go today, lakini meũtwaa ũnĩ. Na nĩmũkwona hii reasoning. Na nĩw'o Kenyans nĩmũkũka mũelewe. Isu nĩ narrative ya kwenda kwonany'a twĩnasungaa kula kana nĩtũnatia kũndũ kũte manned for whatever reason, relaxing deep state. Syĩndũ isu is not true. Yeah? Those things are not true. Na twĩna enough evidence, by the way. Na nĩw'o mũkwĩsa kwona how it is we have a case. Na ama ndeyo celebrate, mai celebrate, but we have a case. Nũkĩta tũmanye case ĩĩ va. Ĩũlũ wa kĩu, Kyũngũ. Wasisya waĩkya metho ngalĩko ĩngĩ ya Azimio, wona manaleketye masaa mũno kana? Nĩenda kũlilikanya 2 weeks tũtanamba ũthi ũsakũaninĩ, na mesanĩ ĩno na ĩkũmbĩnĩ, nĩna Mheshimiwa Maanzo. Na nĩ pongezi kwake, by the way, kwa kũsinda bado kĩvĩla kyake kya senator. Na tũilĩ vaa nĩ quote ndeto sya Maanzo, Mheshimiwa Maanzo. Aisye election ĩno, vala mũndũ waĩsya kula, nĩ kũlea kũ take keen interest kana kũkunĩkĩla mũno. Kũlea kwĩtha na maagent. Maagent. Nũlikene? Ngũlilikana. Ndeto isu syake, aneenie na nyie ta keen, na nyie ta candidate. Nathi naneena kyama kitũ, nũndũ na authority ya kũdemand kũ verify andũ ala meũngamĩe kula sitũ mailye ata, na kana nĩmekũelewa how sensitive kana ũtheu wa kula ii nũkũete matunda nthĩnĩ wa ũsindi witũ. So, Azimio makwetye kĩndũ kĩtawa deep state. Ĩla nĩ Nũkwĩtĩkĩlana nakyo kana nĩkyo manekwetye? Nĩngwĩtĩkĩlana nĩmanekwetye, nũndũ mala mewie deep state. Kwĩ andũ aingĩ matanathi ũkũna kula mesĩ Raila already nĩwasindie by mere fact ya kwĩw'a nũtetheeiw'e nĩ silikalĩ, na ve kw'oko kũngĩ mũndũ e moko elĩ. Na wew'a ve kw'oko kũngĩ kwa katatũ, ũyona nĩ magic hand, kana nĩ kw'oko kwa kwĩna power supernatural kwa ũtuma Raila Amolo Odinga asinda. Lakini molwa kana kw'oko kũu kwa katatũ kwa ũtuma mwene nthĩ akwĩtĩkĩla nĩ kũthi kũmwĩtya kula na kũelesya agenda yaku nĩ kyaũ. So, Azimio, they failed nĩ maũndũ atatũ. Na nĩnonenga briefly. Ĩla nanzĩie, nĩwetie kana meena overconfidence na the candidature ya Martha Karua, kwĩla natumie masya completely in Mount Kenya. Although nũnaĩtye tũkula imwe, lakini kĩla kĩna surprise ye nthĩ ĩno nĩ kwĩtha Martha Karua ndanaetwe na kĩvĩla kya MCA, eka kya senator na kya governor. Nũndũ onoosiwe ta the gender card. Na mũkũni wa kula ndakũnĩaa kyama. Ĩkũlyo ya mheshimiwa yĩĩ wa komenda asya, nĩkĩ mbaĩ ilĩ isumbĩkaa? Oyu level ĩla twĩ nayo, twĩ civilized country na democracy. Tũyũ look at ũla ũnũũsumbĩka nĩ Mũkamba, kana nĩ Mũnjaluo, kana nĩ mũndũ mwiũ, kana nĩ mũkuvĩ. Twĩsisya mandate ya mũndũ, candidature yake, nĩ ũdeliver kĩla wathĩte ene nthĩ. Na ndĩsyoka, for example, Makueni. Nyie nĩnaĩ candidate. Lakini nĩenda kwĩa mwene nthĩ wa Makueni ndakew'e manaaisye kũlea ũsakũa Kyũngũ. Ngai nĩkwĩtha naĩ na mũpango mũseango. Or the same thing na Kalonzo wa Musyoka. Maikew'e ta maisye kwĩtha me nthĩnĩ wa opposition kwa myaka ĩno ĩtano yũkĩte. Ithyĩ nyie ta nĩ Stanley Kyũngũ, nĩ nthĩnĩ wa Kenya Kwanza. Nĩendee na kũkitĩa mandate ya lelũ wa Ukie Emali 43 kilometers. Ndena kĩvĩla lakini nĩsĩ kana nĩna contribute ũshindi wa Kenya Kwanza. Nĩnũkĩte tũneenea kaa kakũtea ngalĩko syonthe. Wĩsethĩa ve mũndũ ũnambĩie kana Akamba ĩvinda maisĩ ũtea. Maisĩ ũtea. Ve mũndũ twaĩ nake vai kũmbĩnĩ asya Akamba ĩvinda ĩno twĩthaa silikalĩnĩ. Exactly. Nũndũ wa sitosya Kenya Kwanza, kwĩ Akamba, Akyũngũ me ngalĩkonĩ ĩsu. All right. Mheshimiwa Mũtwana na ala angĩ. Atosya Azimio kwĩ atongoi mekw'o ma Akamba. Kũu ve mũndũ ũnona Ũkamba, liwe liwalo, na ũtwĩthaa silikalĩ nĩtũkĩte vu. Nĩtũtanamba ũvika vu, Mheshimiwa Kasanga, ekai tũlike vaa nthĩnĩ wa kũthi kotinĩ. Nũndũ kĩu andũ aingĩ nĩkyo metelete, menda ũmanya maũndũ maingĩ ĩũlũ wa kũthi kotinĩ. Na nũndũ wĩ vaa, na wĩ nthĩnĩ wa Azimio, na nĩsĩ nĩwĩsĩ maũndũ ana, mana manene nthĩnĩ wa ĩ ngwatanĩo ĩno ya Azimio. Ũnĩ nĩw'o mwĩkwatĩwa kũtwaa ĩkoani nthĩnĩ wa koti wa Supreme. Na yu Akenya nĩmeũkũlya, Azimio nĩ kyaũ maũthi ũfile? Nĩ mena ũkũsĩ mwaũ? Na nĩtũnoonie nthĩnĩ wa ĩvinda yĩ IEBC kĩndũ kĩtaĩ kĩkengi. Mosũngĩo ma 34As onthe maitũma vaya nthĩnĩ wa portal, maitũma nthĩnĩ wa portal. Na mavikĩa na kumĩlwa, na kĩla mũndũ nũnavikĩa, no wose masavu, no wose kalamu ũkekongelany'a masavu. Ene nthĩ mekũlya na Akamba menda ũmanya Azimio ũnĩ methi ũfaili kyaũ. Yuyu ĩ, pena grounds mbingĩ sya ũfile, na nĩmũsyona ũnĩ. Lakini kĩla kĩndũ kĩmwe nĩngwenda Akenya mwĩthe mwĩsĩ. Na nĩmwonete kwa mtandao, ve ila syumĩlangĩte ũu mũkasyona kwa mtandao. Form 34A ninekiwe syonthe, na sya uploadiwa syonthe, sina uploadiawa syonthe mũthenya ũmwe. And that is also part of the evidence ĩla mũkesa kwona yoka. But kĩla kĩnaetie biggest questions Nĩ wavikĩa ĩla form 34B na ila ingĩ. Ila ingĩ sya kwonany'a ũndũ kula ila sya governor, sya women rep, sya MP ikunĩtwe. Na mwekea toto sianana ata na ila sya president. Na yonekana kana ve Akenya aingĩ maolisye lainĩ, mathi makũnĩa president e weka. Mwanengwe mathangũ thanthatũ, withi wĩkũnĩa president e weka na withi. Yonekana ũu, yu masavu ĩla meekwa monthe. That is one of the biggest issues that has come up and is a major discrepancy from across the country. Yonekana ve Akenya aingĩ mavangie methi makũne tu president e weka. Na isu nĩ kĩndũ abnormal. Yes. And the question arises, you know, why would a Kenyan ũlika polling ũkũne o president e weka na withi? Na IEBC nĩtonya demonstrate then in that case kwa namba ila syonthe siteonekete kwa kula ila ingĩ. I ballot isu syonthe syanangĩkĩte syĩva? Na syakũnwa masavu monthe nĩmeoka malikane. Nũndũ at all times, every polling station, ĩla stream yonthe yeka masavu mayo, maokaa makalikana monthe nda. Ona ila ballots nthũku. Ti isu itanamakĩwa, sitw'ĩka nĩ spoiled ballots. Syekwa syonthe siũka silikana. Lakini yonekana that is not the case. Already discrepancy ĩsu yĩ yo kũu nĩ enough kũ nullify the election. Nũndũ it is a major discrepancy and it will require either ballot boxes syonthe ivungũwe italwe ĩngĩ, total recount. It will require total recount. Kana ĩndĩ mbunge, I mean, koti yasye kũ recount, of course, is very difficult right now. Nũla ũkwenda kũ recount wa ballots, nũndũ tũsĩsĩ ono i boxes ũndũ sihandlĩtwe, you know. There's a lot of reports ũndũ handling has also been very unfortunate and not very good. Okay. So the question is, will the court order recount kana koti yasya tũsyoke kyaũ kulani? Wĩona mwĩna solid evidence? Already naũnengwa one case. O, naũnengwa only one case. Na one case ĩsu already nĩ solid enough. Ĩyo yo kũu nĩ enough. Nũndũ at all times IEBC yaĩle ĩtha ĩ demonstrate kana ballot syonthe syeka ata nĩsyatũmĩka. Na ĩ demonstrate kula ii sya president singĩvĩtwo na itevo kwa tally ya ala angĩ magavana, weka masavu magavana nini, weka syonthe, yonekana so many Kenyans didn't vote for the others. Maendie tu ma vote for president, which is very abnormal. Kwoou they need to demonstrate then ballots isu mbanangĩku syĩva, nũndũ also they are not there, they are not shown, they are not declared. Nũndũ otherwise the spoiled votes sira syĩ mbingĩ mũno. Okay. So now ũnengwa just one case. O ethukĩĩsya mwetele ũnĩ mũkwate the full brief. Nũndũ ii case, ii malpractice naĩ mbingĩ. Nĩona Kyũngũ. Aitinangwa vandũ. Kyũngũ. Nanengane one case. Ndĩtwĩka my colleague na senator nominated. Na ambĩa professionally, nĩneeka background check na nona mũna mũnango. Neethĩa nĩ architect by profession. Nũsomete. Nũsomete. No idea ndinelekele. Nanye nditwĩka ndakĩtalĩ, hesabu nakwete A, na science nakwete A, nginya physics. Kũu nĩwĩsĩ mathematics. Kũu mathematics. Mathematics kana wĩsĩ mathematics? Mathematics. Okay. Na nĩenda kwĩkĩthya example na mwĩndetheesya. Yu ngewa ĩno ya kwasya mwĩna evidence ĩmwe. Ndinasya ĩmwe. I've only given, I've only given one example. One example, nasya namba ĩmwe, example number one. Kana nĩneene nesa nĩkenda ndakona nasile kwani na ithuĩ twĩ namba ĩkĩa ũla kuya, twĩ namba ĩkĩa ũla kuya we mava, twĩ mawakili. The point is this. Kwĩthwa wĩna polling station in Kenya, syĩ 46,261 in Kenya. Ila registered. Polling station, yes. Na nĩweta per stream, nũndũ nĩ stream syonthe. So, tũsyoke, twĩke kĩndũ simple. Twasya nĩ 46,000. Twĩkie flat. Kana twĩkie 40,000 streams in Kenya. Na mathangũ ala meũkũnwa kula nĩ thanthatũ. Isu yũka 240 kana 2.4 million. Okay? In every polling station, andũ thanthatũ mananga kula yoo ĩmwe, for example, ya mũsumbĩ kana ya governor, yĩmaanisye ĩsandũkũ yu ya governor ĩketha na kula less kuliko sya president na kula kũngĩ itananangĩka. Mũngelewa? Twonanĩtye ĩmwe. Lakini naasya twasye polling station syonthe Kenya nĩ 40,000. Wangwatya? Na spoiled ballot paper in every stream siũka mathangũ thanthatũ. Twĩmaanisya twĩtha twaasya kula 240,000 spoiled. Kũu ĩkũlyo yĩĩ ya Azimio already ithyĩ nĩtwĩkalile nthĩ na tweetwa ala me fan ma math contest, tweewa twĩke probabilities sya kĩla kĩtonya ũtuma Azimio ĩtũsinda. Na argument yoo nĩ ĩsu. Nũndũ mekũlya nĩkĩ vekwonekana vena discrepancy nthĩnĩ wa mũndũ wakũnĩie president. Ndaakũnĩa president e weka. Nũndũ ti logic kũkũna kula ĩmwe ya president na ũitia MCA. Na pia nĩ right ya mwene nthĩ kwasya ndĩkatwĩlwe ĩthangũ ya governor kana MCA, nũndũ nĩ right yake, oko the right ya vote. So ndikwasya pana possibility ya mũndũ kũlea kũkũnĩa MCA nũndũ nĩmesĩkĩe. Okay. Lakini issue nĩ ĩno, evidence ĩla Azimio ma prepared kũthi nayo kotini yĩenda yĩ watered down, nũndũ ĩla ĩngĩ 2017, Supreme Court yaisye ũkũni wa kula ti ĩvuso ya ndatĩka ĩmwe. Nĩ kĩndũ kĩendeeaa kuma ĩla manzĩĩe, nĩ process. Kuma ĩla wanzĩĩe Kyũngũ wanzĩĩe kwasya nũkwĩtya kĩvĩla, nginya ĩla Kyũngũ ũnokie qualifywa na athi etye kula mi matukũ 90 days. Na ũkũni wa kula woka ũkũnwa na printing yeekwa. Process ĩsu yonthe nĩyo yũkaa kwĩntha ũthela na ũtali wa kula na kũ announce the president elect. In simple terms nĩ asya ata, mwene nthĩ Mũkamba wĩ Kwale na wĩ Kitui na wĩ Makueni, case ya siasa sya kĩvĩla kĩĩ kya ũsumbĩ nĩ nthelu. Already tweteele kũ swear in president. Nũndũ evidence ĩla yĩ available nĩ kũkũlya, ĩtha Cherera, deputy wa Chebukati, ti Juliana, ti ũnesie ũthi ma boycott matw'ĩka ve andũ ana matekwĩlana na ũtali. Makomishona ana. Makomishona ana. Ĩkũlyo nĩ yĩĩ, kuma Monday kana kuma ĩla twakũnie kula na Tuesday, maendee na kũ announce kĩla maetawa verification, nĩmo meekaa atĩ Chebukati ekya e weka. So manakuie ĩvuso ya 7 days, I mean 5 days, kwĩka kĩla kĩtawa verification pae Bomas of Kenya, na mayasya form 34B yeeka ũna na ũna. Okay. Lakini mooka kũ arrive on the final data ya kwasya Mũsumbĩ William Ruto asinda na kula, asinda Raila na 7.2, 7,215,642. Exact number as it is in the record. Nĩ kwasya, kĩĩ manokie ũle na final data. Mwalimũ aĩ maka hesabu, ala maathi sukulu, ũmakaa kuma nginya formula na pattern, na ũndũ ũvangĩte wĩa, ithoko kũkwata answer. No wasye answer, no wasye answer, lakini ũkakwata formula, ũkakwata demonstrate what you are trying to arrive at. Okay. So, ithyĩ case yitũ nĩ watertight. Twĩvangĩte kĩlũmyo, na mwene nthĩ Mũkamba eyũmbany'e. Kuma ũnĩ nĩtw'ĩka wakili, nĩamba ũtio ta kĩtale vau. Ithyonthe twĩtw'ĩka wakili. Yu kuma ũnĩ. Lakini, by the way, sorry to say this, Yes. to interrupt Bwana Nzongo. Ve possibility ya Azimio kũlea ũthi kotini. I can tell you this. Nũndũ Raila Amolo Odinga, wasya ve possibility ve possibility kũlea ũthi kotini. Kũlea ũthi kotini. Ũnĩ. Ũnĩ. Ve possibility. Nũndũ these are matters before the government of the day. Kana nĩ syĩndũ syene na prepare. International community, Kenya nĩ strategic country. Na yĩtonya kũaffectiwa nĩ every election, andũ makaeta distribution ya kwasya kula nĩsyũyiwe, kula nĩsyũyĩtwe. 2017, another thing, ngwenda kũtetheesya mheshimiwa va na timu ya Azimio yonthe. Mwene nthĩ 2017 aĩ prepared. Raila aasya kula nĩisyokewe. Na koti yaasya, ĩ process yĩna nzeo. Ũkũni wa kula nũneethĩiwe. Kũkula sikata, twĩthe na rerun, repeat election. Lakini surprising kana kũseng'ya mũno mwene nthĩ. Meyumĩtye na maĩte tear gas. Meewa, ai Raila aasya, we ndeendeea kũparticipate nthĩnĩ wa election, wamina kwĩwa. Okay. Nĩ in his favor, kana nĩ amwĩtĩkĩlĩte kwĩwa ata, okay, ũkũni wa kula. Kĩu nĩ kĩngĩ waĩle kũdiscuss. Tũtaumĩte vava. Nũndũ ona matw'ĩka nĩmeũthi kotini kana malea ũthi, me careful nũndũ wa kĩla makũni 2017. Na ĩla Uhuru wa Kenyatta waisye kumĩra, kumĩra, ekũyũ onthe ona ala matakũnĩte kula the first time, matiie wĩa Ilovi na maandĩka letter of apology kwa boss moo. Mathi malĩsa matatũ. Na mbasi syaĩvo mauta, mũkala ĩla ũthi Kisumu, mũkamba ĩla ũthi Kalamba, akathi ũkũna kula onanya, "This is where we want to be," na twĩkwata kwasya kula nĩ mbũye. Nũndũ all the time, ĩna tiwe wasinda, ĩmaanisha kĩla mũndũ wonthe na asinda. You see, that is a very hard line. Na ti kĩndũ kĩseo kwa Raila Amolo Odinga, nĩ mũnengete ndaĩa. Nĩ nau na no mau wakwa. Lakini isu syevo wasya wekiwa nini? Wĩongelela, lakini wasya isyaku syekiwa mbingĩ, ama ile kwenda meke. Yani, wĩna itumi mbingĩ sya ũlea kĩla kĩndũ. Yes, that's a problem. Nthĩ yitũ, twaĩle ũvika vandũ nthĩ ĩno yitũ vala syĩndũ ikekawa, ikekwa nesa. Twĩambĩĩa nĩnaweta nasyaĩ, nĩkĩ kĩla election mbee andũ nĩmekwĩtwaa? nĩkwonekana kana ve mũndũ kũkwatanga kula saa syonthe. IEBC vaya nĩ kaũ saa sya kũ-announce kaũ, nĩmũnonie kaũ ũla ũnaĩ vo. Nĩkĩ? Nĩkĩ nthĩ ĩno yitũ tũtatonya ũvika vandũ vala tũkwasya ĩ syĩndũ sithi nesa? Election ĩsu ũkũweta ya 2017, mbee nĩtwĩsĩ ũndũ twaleile ũsyoka kwa ballot. And if you remember, nũndũ mwaĩ na asa inyu, twaĩ na asa inyu ithyonthe. Na reason itũ yaĩ, referee ũũya, no we tũsyoka kwake. Na nĩtwĩsĩ within the time period you prepare for a second election, nĩtwĩsĩ ndetha ready. Yeah. Ĩ, kũu ethi ũsyokeleelwa ũla kolokolo koti ĩkwasya wĩ nayo. Nengĩ tyo kyo kĩtumi twaleile ũsyoka kwa ballot. Those were the reasons, that is the truth. Ĩ? Lakini this time around, nĩmwononie IEBC maitiko certain boxes. In fact, up until kula yũkũkũnwa, a lot of people were satisfied. A lot of people were satisfied. Nũndũ IEBC nĩmananeenasya andũ nesa. Underline that word. Underline that word. Eka mine. Eka nĩmine, ĩ, matũnengie ĩla perception kana at least nĩma tick all critical boxes wĩthĩe mainatũngwa kotini nũndũ wa process ĩno daktari ũkũweta, which is true. You have 5 years to prepare for an election. Ĩ. Yeah, yeah. Nayo kau, ve o syĩndũ ila sinekawa last minute, ve o syĩndũ twa flagĩie nũndũ yu twĩ vaya Ilovi nĩtũna monitor a bit closely. Na syĩndũ imwe twa flag ta training of agents, ve syĩndũ imwe sinekawa very late in the hour. Ũtethĩa ona ndwĩ sure, na nĩkyo kĩtumi vanokie yu on the day of kula, wethĩa nũkwĩw'a some issues. Okay. And syĩndũ ii sya ballots imwe siithi kũndũ kũngĩ na ballots siithi kũndũ kũngĩ na kĩu nĩngwenda tũkĩneenie. Ĩndĩ tũtanamba ũvika vu, mheshimiwa, ve kĩndũ kyawetwa nĩ Kyũngũ kya kana vena possibility Azimio maeme kũlea kũthi kotini. Na ve kĩngĩ nĩ kĩvindĩĩsya na Kyũngũ akĩweta kya mũvĩtũkano wa makomishona ma IEBC. Makomishona ana matongoew'e nĩ Cherera mathi maasya, aye, kĩĩ tĩkwĩtĩkĩlana nakyo. Na ĩndĩ ĩkũlyo nĩ, nĩkĩ maneteelile mbaka mũthenya ũsu wa ũtangaasa kula, na kĩndũ kya, etha nĩwasyaisye, nũndũ metho monthe maĩ TV-nĩ. Kĩhapenie coincidence, wesa ĩthĩa ame ngalĩko ĩ, nake Chebukati nũũ nĩwoka ngalĩko ĩno. Ĩĩ. Mheshimiwa Kasanga. The issue of commissioners, by the way, nũndũ ithyonthe nĩtwawatchĩie, issue yoo yokie kwa rais vaa mwiso. Yes. The issue was towards the end. Nũndũ Chebukati ayũka ku announce, ayũka ku make his announcement, paĩ counties, I think paĩ constituencies matanae manamina ku announce. Whether yu procedure mbee nĩyamba kwanangĩka. So by the time Chebukati aya announce final tally, commissioners ii yonekana onamo mayaona ĩ final tally. Nũndũ nayo mayaminĩte kwĩka ĩla tallying. Nũndũ nengĩ komawetete constituencies syonthe. I think syaĩ 20 kyaũ? 21? 21 or Yeah, 21, somewhere there. Sitaĩ announced. Which means nĩ possible kana isu 21 ona mayaminĩte kwĩka ata? Kwĩka tallying. Nũndũ tũtĩsĩ, ita announcewa. Kwoou commissioner ana mayasya ĩ, mbee mainaminĩte kũtally, na somehow mataminĩte kũtally, Chebukati aĩ na kyaũ? Aĩ na final numbers ila wookie ku announce. Kwoou onamo mayĩsĩ ũndũ final numbers isu syavikĩiw'e, mayaona masavu na mayaona i numbers until ĩla Chebukati wookie kata aweta, which are other grounds. Isu nĩ grounds ingĩ sya nullification. Na nĩmũkwona ũnĩ, na ndĩsĩ daktari vaa easya tũtĩthi kotini ata. I don't understand. Possibility. Nũndũ isu nĩsyo, isu labda nĩsyo, na labda mendou, na labda nĩ ma reach out vala ve Raila aekothi kotini, nũndũ nĩmesĩ twĩna kesi nzeo na twĩna solid case. Maybe they are reaching out, meke handshake ĩngĩ konisi nonie ambĩĩe kwĩta mabunge ma Azimio mathi kwoko. You never know. Another topic of discussion. Memantha handshake ĩngĩ nũndũ nĩmonie twĩthi kotini na kĩndũ kĩĩ nĩkĩkĩkata. But then nĩkĩkũngamwa and it is not over until it is over. Twasasya Kĩsũngũ, until the fat lady sings. Ĩla Ngai ũkavanga kĩndũ kĩĩ nĩkyathela, now'o kĩkathela. Na Raila na team yitũ, ithe twĩkĩaa ũthi kotini because we have to follow the rule of law. Twasasya twĩ nthĩ organizĩtwe nĩ laws. Kwoou we will go to court. Okay. Na court ithi yamue. Na yamua, we accept. Possibly. Possibly. Pe na mwanya wa ũtuma Azimio tathi kotini. Na nĩnamwĩa ma interrogate kana makunĩkĩla na kĩla kona ya ĩkoani yĩĩ menda ũtwaa kotini. Ĩla ĩngĩ vayaamina 3 days. Raila amina kwasya nĩwalea announcement ya Uhuru wa Kenyatta kwa no president elect. Mayaamina 3 days. Maĩ already ma flagiie kana moonie ndalili sya kwasya kula isi ina ũtheu. Lakini kĩla kya ũsengy'o, na nĩwaete point nzeo ya kwasya nũnoonie maanya kĩoo kya ũtangaasa wa results. Woona Cherera, deputy, vice chairman, chairperson, ayeneena the same time Chebukati waumĩla nthĩnĩ wa kĩo. Na nĩ syĩndũ siendekee nĩ international community. Ĩla nĩwetie point yakwa ya kwasya, Kenya ti Kenya tu. Kenya yĩkwatene na nthĩ ingĩ na maũndũ manene mavĩtũkĩte kĩndũ kĩtawa ũsakũani. Na wasisya uchumi wa nthĩ ĩno yu, mũkatw'ĩka mwĩa Akenya mauny'a taxpayers, ala maĩvaa koti, mauny'a another 40 billion kũthi kwĩka election ya presidential nũndũ wa itumi ite mbĩanĩu. Nĩenda ũkwĩa ĩkoani yĩĩ yĩthela vate mĩthelu mĩthenya ĩlĩ. Nũndũ wa itumi, ithyĩ ta Kenya Kwanza tũna play by the book. Na nĩ kenda ũmanye ene nthĩ nĩmesĩ kĩla ngũelesya, nĩ kana tũnatũaa tũyosota twĩ nthĩnĩ wa opposition, na mwene nthĩ anakũnaa kula na wia, esĩ ona ngakũnĩa Ruto kula nĩ kũyĩwa. Lakini ũsengy'o ũla mũnene, kadi nĩtwa discuss ya deep state nĩyevetangie. Nũndũ mwene nthĩ ũno ũtanaĩ na godfather, ũnavangĩte ũsinda kĩvĩla kya MCA, nũnasindie. Ena kula, ate na mbesa na ate nasyo. So, Bwana Nzomo, ndeto nguvĩ na syĩna ũlũkwata nĩ kwasya ĩkoani yĩĩ ya Azimio tũkũnĩkĩlei kũĩtũka saa 8 ite mbiku. Nĩw'o Supreme Court ĩnenganĩte madate ya ũfile ĩkoani yoo. Ũnĩ saa 8 ite mbiku syavĩtũka, ĩkoani yĩvo. Kwoou ĩnthai mwĩ careful mũno, na nũndũ Raila ena itumi sya kwasya ndĩtĩkĩla ũsyoka, ngayene nthĩ makũne kula. 2017 naleile, nasinda ĩkoani, na naema ũthiũ, namea maikakũne kula, na manzĩa kũ boycott. So vena factors mbingĩ sya ũtuma. Na watũsisya kĩtumi kya makomishona ma IEBC ana. Nalikana makomishona ano na ala mavikie na kũappointwa nĩ President Uhuru Kenyatta. Good point. Na o tondũ twĩsĩ ithyonthe nĩ kana President Uhuru Kenyatta anakwata mbau ngalĩkonĩ ĩno ya Azimio. Azimio. Kĩu ta Kenya Kwanza, mũnethĩwe mwakyosa ata? Ti kũkyosa. In fact, watosisya mũtilĩkano wa IEBC. Ũla weewie Yesũ eya afuasi make, nũũ wa mbee ũkwenda kwosa ĩvia akime ũũ mwasya nĩ mwĩki wa naĩ? Yu nũndũ FM ndevo na nyie nĩ mũtangĩĩe, lasima nĩlilikanye mwene nthĩ kana ndeto ĩno ya Ngai yĩkalaa tene na tene. Nĩkĩ? Ve ũmwe waosie ĩvia. Ũla mũtheu mbee wa ũyũ okilye, ose, e nthee wa mbee. Mayaaĩkya. Nĩenda ũkwĩa, ũndũ four commissioners aa manaminie kwĩtenga, maasya nĩmo atheu na nĩmo mena ũkweli. Nĩkĩ mataaete statement sya kwasya nĩmavatĩtwe login sya ndeto icio? Lakini ukweli ti ũũ, the four commissioners tũwĩsĩ manaĩ appointee ma Uhuru wa Kenyatta. Na ti public domain, keenzuku. Isu ti allegations. Kana isu ti syĩndũ Kwani president ndatonya appoint andũ Appointment yake, ĩla wĩw'aa president ai retire, aile kwĩthwa na non-partisan, kana ataengemea upande wowote. Anaumie nthĩnĩ wa mwanya wake, a appoint four commissioners. Lakini asu appointie tene. Na appointie tene. Yes. Lakini yu nĩ kenda ngũtetheesye point ya kelĩ ĩla Azimio yĩkwetye. Nũndũ nĩmbĩtĩie some summaries sya kĩla ma prepared. Kĩu kya mbee kya numbers, already nyie nĩnĩosie ĩvuso. Na naekalya kina David Ndii, naekalya kina Murkomen, na maelesya my thinking and my theory ya kĩĩ maendete twa Kĩu nĩwatũelesya. Namwelesya. Number two, kĩla ngwenda kũmũtethya mheshimiwa va na timu ya Azimio nĩ kana appointment ya four commissioners na mayasya, nĩ quote Professor Makau Mutua, ũla nĩwe chief campaigner, strategist. Anaisye, vaitonya kũ announce result wĩ mũndũ ũmwe ũte na quorum. Bwana Nzomo, quorum ya IEBC ĩla manekĩthya by elections, maendie kotinĩ maasya IEBC yĩkũna wĩa ĩte fully constituted. Na meewa aiye, chairman evo na angĩ atatũ mevo, eka me mũonza, nĩ eanĩu kũũngamĩa ũkũni wa kula kana ũtali wa kula. So yu point ĩsu ĩngĩ ya kelĩ Azimio yĩkwetye nĩ kwani already ĩsile na yĩthi against their favor, kana yĩthi ũma favor kotini. Okay. No ngwatya? Aya. You get my point? Okay. Kenya ti yoka, na nĩyo point ngũminaa nayo. Nthĩ ĩno ya Kenya already twĩna international community. Pe senators mũonza, delegation yumie the US. Okay? Pe World Program, ala manenganaa program, ala maũngamĩe maũndũ ma malĩu ma NGOs. Nthĩnĩ wa nthĩ ĩno, Uhuru wa Kenyatta nũna approachiwe, Raila Amolo Odinga approachiwa. The clergy yĩ kwa Raila yo, ĩnaĩ kwa Uhuru wa Kenyatta, na ĩnaĩ kwa President elect Ruto. Nĩenda ũkwĩa, ii nĩ signs sya kwasya mai ready kwananga reputation. Na kĩla kya ũsengy'o mũno nĩ Raila okĩte o retire. Na nti ũseo kũ lose election mala atano, na ũyũka retire at a very bad stage ya kwasya still no ũyĩtwe na nĩwa lose ĩvinda ya katano. Okay. Naku vu no wendo na mũno. Aya, ve ũndũ na mũno. Mheshimiwa Kasanga, ve na point ũkũnena. Seriously. Ona ndiĩsĩ nĩambĩĩa va nũndũ anena maũndũ maingĩ. Lakini no nasasya, ambĩĩla o vandũ. No nasasya twĩ atongoi ĩla tũkũneena na Kenyans. Saa ingĩ nĩtũ need kwĩtha twĩ very sincere. Na saa ingĩ nĩtũ need kũmba o siasa ũtee, tũkawetaa syĩndũ ũndũ syaĩle. Lakini andũ aa ma UDA, mo mena ka science manakwatisye. Wĩthĩa tũvũngũ twĩwetwa ũkethĩa twekala reality. Ĩĩ, na ĩtũ confuse Kenyans. Yasya ũvũngũ wona ũtũ. Ũvũngũ ta wĩva? Ũsu ũvũngũ isu wĩtwa siasa. Yu, mwana wake, eka, eka, eka. Yu narrative ĩno, you must be nĩ yo four commissioners, maappointiwe president, kwoou they can only sing to his tune. Ĩndĩ kana tyo siasa sietae andũ kwa positions ithi. Everybody a sense, yu taku, ndũnalika kĩvĩlanĩ mbunge, lakini weteele appointment yũke. Na appointment yoka, ndũkekaa ũndũ ũla wa kũ appoint ũkwenda, kana ndũkekaa ũu. It is the, kuna kitu kama hiyo. And mbunge, by the way, andũ aingĩ mbunge, nĩtwĩthaa na debate ĩno. Nũndũ mbunge, kyama kya kwĩa twĩkũna kulo, ũu nĩw'o maendaa makakũna. Na Kenyans matindaa maikũlya, ĩndĩ mwalika mbunge, mĩtwe ko mũtiaa va? But the fact remains, whip mũwipeawa, mwĩthĩe mwathi na kyama. Yu wasisya, Kenya Kwanza, ũndũ mwendeee kwĩta mabunge angĩ mũmakusĩtye moke ngalĩko yenyu. Reason nĩ kyaũ? Reason nũndũ mwenda, mwete mswada kwa bunge, mwenda ũkavĩtĩthw'a mĩtũkĩ. Mwaete, whether nĩ budget ĩkeka ata, ĩkavĩtĩthw'a mĩtũkĩ, vate makũlyo maingĩ. That is what is the intention. Okay. And that is the truth. Na ĩsu nĩyo fact. Kwoou ekai kwasya makomishona nana na mekie nũndũ nĩ ma andũ ma Uhuru. No, commissioners ithi nĩmananenganie statement yoo ya mbee. Na masya, final result ĩno yĩisomwa. Twina declarete 21 constituencies final tally. It had not been done. Ĩsu nĩ fact. Nĩsu ona ti kĩndũ kya aitwĩke kũneenea back and forth. Ĩsu nĩ fact. Listen, ĩsu nĩ fact. Aya, number two, fact number two, final tally ĩla Chebukati ũnasomie. Commissioners aa mayaona ũndũ final tally ĩsu ya arriviwe at, ũndũ yavikĩiwe. Nĩsyo manasya nĩ opaque. Mataona. Ĩĩ. Na nĩ ma commissioner. Surely you are in the same commission. Suddenly, ũyambĩĩa ũvw'ĩkĩe ũu. I mean, you have to ask a question and say, kidogo, kidogo, ĩĩ, eka nĩneene. Nakuja kwako. Ĩĩ. Kidogo. You have to then pose the question. Nĩkĩ? Na we nĩ, Chebukati nĩwe chairman wa commission. Na wĩ chairman nĩwe mũnene wa andũ asu onthe. Why should your subjects, ala mwaĩle ĩthaa mwĩkala nthĩ, raise a question about your leadership? Already that is a serious situation on such a serious national matter. It should never arise. Yani, ĩtaĩle kũ arise, whether we wĩ mũtongoi, wĩsĩ kũkwatĩĩa andũ maku nesa na kwĩka syĩndũ openly. Aya. The level of transparency, na nĩtwasĩtye kaingĩ, we nĩwĩsĩ twasĩtye ũu mbunge, nĩtwasĩtye ũu tũkasya, first and foremost, na nĩwa mention how expensive election yitũ yĩ. Election yitũ syatwĩkie so expensive nũndũ tũtĩ na ũla trust. Nĩtũũkĩa, oh, twĩkanĩtye ũũ. Nũndũ every election, vethaa tampering, vethaa kĩ. Kũu ũtĩthĩa andũ matĩ na trust. Na ĩndĩ yu Chebukati, final day, final reading, ayũka atĩvitha, na yu Mĩlũu asomee weka. Come on. We have to ask, we have to raise the questions. O vaini nĩ kenda nĩsome motũmani ma ene nthĩ, nũndũ no tũneena namo. Yes. No mũkũlye kũlyo. With all due respect. Na nĩ asante kwa mwana ũsu. Stanley Kyongwe, nĩ ĩkũlyo kwaku. Na we mũtetheesya. Na mwene nthĩ enda atetheesye ĩkũlyo yĩĩ. Ĩla kula inakũnawa polling station ĩla ona ĩyĩ, mũndũ ũla ũna announce results nĩ ma agents ma IEBC onthe, kana clerks, kana assistant PO, kana no PO? Nĩwe ũna announce results sya ũla wasinda polling station isu, kana ũla wakwata kula mũonza, 10, Nzomo akwata itatũ, Kyongwe akwata mũonza, naku akwata 10. Ũla ũna announce nĩ PO, kana nĩ agent, kana nĩ clerk? Aye, itonetha agent. No. Of course. Nĩ PO. Of course, it has to be the PO. Exactly. Nenda mwandetheesya ũsũngĩe ĩkũlyo laisi. Ĩkũlyo ĩla yĩngĩ, Azimio mavangĩte ũthi nayo kotini. In the event mathi, nĩ kwasya. Nũndũ wasya no, nĩmatonya. Nĩmatonya ũlea ũthi. Okay. Nĩ kwasya. In the event mathi. Nĩ kwasya. Chebukati ndanaĩle kwĩthwa atanambĩĩe kũ agree na ma commissioners aa angĩ on the final tally. Ah, no, no, no. Nũkũelewa? Isu nĩ misrepresentation. No, no, nenda kũelesya. Daktari, twasya, nenda kũkũlya kũlyo na nzũngĩa. The point is this. Nĩkwete glass. Na glass ĩno yatw'ĩka na ninyie ngwete. Lakini ndina ũconsult ndilĩla mesanĩ. My point is this. Ninyie ngwete glass. I'm saying Chebukati nĩwe returning officer wa presidential election. Yes. Kũu ndanaĩ need kũconsult anyone. Bora agents ala ma UDA kana Kenya Kwanza ma Ruto, ũla nĩ Professor Kithure Kindiki na Kindiki brother still na Kosiloi, ũla no agent wa Azimio, manaivu mayasya, yes, nĩtũwona syĩtalwa. But lakini Azimio ma withdraw, mathi nza, maemo sign. Maya sign. Maya sign the final tallying ya kwĩtĩkĩla. Nũndũ nyie nĩnasainie. Nasindwa nĩ Susan Kiamba. Nyie nĩnasainie kwĩtĩkĩla results. Okay. Now, the point is, the returning officer wa presidential election no mwe. No, he has a mandate. Na ti commissioners. It is true. Okay. Chebukati has the duty ya ku-announce, of course, kwĩka that final part. Isu is not in question. It is in question. Yes. But the biggest issue that I personally have, Azimio, that us in Azimio have, nĩ kana the four commissioners mayaona how the final tally was arrived at. And I want to repeat this. A process. 21, final tally. It's a final tally. Final tally. 21, ona say 30, say 30? Say 31. Say 31 yes. Constituencies mayaminĩte kwĩka tally. Nũndũ nayo the court is also very, the law is also very clear. I procedures sya IEBC are also very clear. They are tallied, they are announced. And verified. Verified and announced. Ah, okay. Verified and announced. Ũkethĩa, if I am here, I can write. Yuyu. Kwani Azimio nĩ nzilile? Aye. Kwĩna misrepresentation, daktari. All right. Na ĩndĩ, atongoi, nĩenda yu, tũranena vakuvĩ saa yĩ maana, nĩenda twambe na mwene nthĩ measya ata. It's a very nice discussion. I like it because we are both at the same level. Masaa methaa me manini, maũndũ maingĩ piũ. Nĩnenda twambosisye mwene nthĩ nake asya ata, mwĩve vũko vanini. Na ĩndĩ mwenda mũsyaĩĩsya nĩ nthĩnĩ wa kĩlungu kya ĩkũmbĩ ya siasa. Lilikana kĩlungu kĩĩ kĩ ĩmwe kwa ĩmwe kamemenĩ kaku ka mavisa ka Mũtongoi TV na Mũtongoi FM. Na nakwĩa, no tũvikie na kũneenany'a kwĩsĩla 23915, namba ya ũtũmani mũkuvĩ vate ndĩvi. Maũtũmani menyu onthe nĩnĩmene vaa. Yu wona nosa mashini ĩĩ manya yu nĩ kũsisya maũtũmani menyu ũndũ mũendee na kũtũma, na ĩndĩ kwĩsĩla mĩtandaonĩ, Facebook nĩ Mũtongoi TV, Mũtongoi FM na Erastus Kĩthũku wa Nzomo. Twĩ live nthĩnĩ wa Mũtongoi TV page ya Facebook. Wavika vo, nĩona andũ aingĩ mendee na kũsyaĩĩsya, avikĩa na kũshare. Tina kau ka kũshare, wĩsĩthya andũ aingĩ namo nĩmavikĩa na kũsangĩa, na nĩmete mawoni moo ĩũlũ wa kĩla tũendee na kũneenanĩsya. Na yu, Madam Kanini, director, mwĩna mũndũ wĩ Brian, nĩenda mwĩkĩe mũsyaĩĩsya namba sya simũ vaa kĩoonĩ, wĩsĩthya nĩnosa simũ vakuvĩ itano, ndanamba kũmina mwanya ũyũ wa kũneenany'a na ene nthĩ. Kwoou namba sya simũ syũke kĩoonĩ, wĩsĩthya ene nthĩ nĩmakũna simũ, na nĩtwavikĩĩa na kwĩw'ana na nthĩnĩ wa YouTube, na twĩ live nthĩnĩ wa YouTube nĩ Mũtongoi TV, Stock FM Official, subscribe. Na yu, eka nambĩe vaa kwa 23915. Maũtũmani vaa mokĩte kũka na malikĩte ũlika. Erastus, ambia Azimio, election ni past tense now. Ni James Mutiso from Loitoktok. Okay. Mitambo kũũ Kitui. Okay, mitambo ya Kitui nĩkwatĩe ĩsu kameme ka radio. Aha, tũke kwa mũndũ ũno ũneasya atĩ, Chungu, mbona andũ ma UDA mwambi Kai, ve syĩndũ imwe itasomeka. Okay. Syĩndũ imwe ndena ũu ndisoma. Those four member of IEBC, they are lying. Chebukati alikula kiapo na anasema ukweli. Aha. Ũsu asisya ona makomishona asu meka ũkengana na Chebukati we nĩwaie kĩthitũ kya wĩa na ndesa ũkengana. Chungu, kĩu nokyo, ona siasa nĩsyĩthaa syonanĩtye mũtongoi ũla wĩna wafuasi aingĩ, Patrick Mutie, ngalĩko sya Makĩndũ. Erastus, mwatinda ata? Twatinda nesa. Nĩ Robert Mutisya, nĩ vaa Nairobi, ya Kasanga, nĩtwamanyĩie kũlea matokeo. Raila ndũkaekane na Ruto asumbĩke. Sitwamanyĩie ũlea matokeo. We, aya, ehe, nĩenda kũsisya ũtũmani ũngĩ vano. Ehe, tũke kwa mũndũ kwasya ĩ. Ũtũmani ũsu nasoma, ũsu nasoma we. Yaani Azimio wanataka kupeleka msee alishinda case ICC Supreme will still win and from Nai. We! Kweli. Raila, kila election ni matatizo. Kĩu andĩka vau mwa. Nafasi ya siasa ni kazi, nĩ Samuel ngalĩko sya Kitui. We, aa nĩkwĩa vaa maũtũmani mokĩte. Na ĩndĩ nendee na ũsoma maũtũmani ma 23915. Nũkĩte Facebook. Facebook nĩsĩ mwĩkũlya nĩvike ndĩ nũkĩte kuo oyu kũu ambĩĩe na ũtũma maũtũmani kabisa. Ũsu ti wa kũno. How comes commissioners asu ana that defected onthe nĩ affiliated na some fellas in Azimio? Enda mwĩthukĩĩsye ũtũmani wa mũsyaĩĩsya ũyũ. Cherera aliletwa na Joho, na nĩw'o Cherera athũkũma nthĩnĩ wa serikali ya kaunti ya Mombasa. Kĩu nĩ kĩndũ kĩsĩkĩe nesa. Nao wengine pia tunajua nani waliwaleta. Kenyans are informed. Madam, forget about those stories na wacha kumisleadiwa. Just say the truth, the truth. Please, Jones Kimanthi. We, ngwatie mwamwĩw'a. Aya, aye, nĩnasoma ũtũmani waku, nake ũyũ asya, mwa Raila Odinga enwa omana, aithi kotini, omana, ate, enũke tu. Nĩ safari maũndũ kuma mũlilũnĩ. Okay. Those four, okay, nasoma ũtũmani ũsu. Na ĩndĩ namwĩa mwĩa kũkũna simũ sya reception. Kũnĩ Yesũ mwekiwa vau kĩonĩ. Mũtongoi TV, Raila hawezi kuwa rais Kenya. Aye, kĩngĩ wa, we, kai waandĩka naĩ we. Nĩmwĩa atwandĩke maũtũmani mena ũima saa ingĩ. Nĩmwĩsĩ nĩ live, kĩ live nĩ live na ĩ saa ingĩ. Wona nakilya nĩthaa ndi edit maũtũmani amwe, Mheshimiwa Kasanga, ve maũtũmani amwe mesa ũlika vaa, wĩsa ĩthĩa no amba kũ edit. Mũtongoi TV Azimio yĩ no mana Ruto nowe mũsumbĩ, Angelina Matheka ngalĩko sya Kitui. Aya, nake ũyũ asya Mũtongoi TV nĩ Gideon Mũinde kuma Tumba Kasinga, kethĩa atongoi asu, na ndiasya Kasanga aneena ũw'o. Ehe. Kwani huyo Raila ndiye huwa anaibiwa kura kila mara? Yeye hajui kuiba. Mwanzo, mwanzo hii Kenya haina nafasi. We, okay. Mitambo, tũmĩkwete nesa ngalĩko syaku Katheka Kai. Tũnawete syĩtwa yaku. Ehe. Nĩenda kwamba ũsoma somanga maũtũmani vakuvĩ atano ma 23915 nĩ kenda nĩthi vaa ngalĩko ya Facebook na YouTube. We, aye, kĩu andĩka vau na ndũnaweta wĩtawa ata. Nĩ sawa. TV, Mũtongoi Kalonzo aisye ndekwata Raila kw'oko kwoou twathi UDA. Nĩ Mercy. Aya, Mercy asya ĩla Kalonzo waisye we ndekwatana na Raila, nĩw'o maendie ngalĩkonĩ ĩsu ĩngĩ. Okay. Na mwĩndĩlikany'e tũkonenea kĩĩ kya Mheshimiwa Kalonzo kũtw'ĩka nĩtũtonya ũnewa mwanya wa speaker nthĩnĩ wa mbunge ya katĩ, na nĩndĩlilikana Azimio ya mwathĩte kũtw'ĩka chief minister. Nĩtũkoneenanĩsya kĩu. Kĩu kya nalilikana o vaa twendee. Hi Nzomo, watu wako wako sawa. Wasalimie sana. Ni Kate kutoka Machakos. Mwakethwe Kate. Amwĩa mwĩ sawa. Kasanga ũtũmani ũyũ waku. Madam wa Azimio ako na propaganda, mbaĩ ilĩ isu nĩ propaganda. Kenyans walierevuka. Ũvoo wa mbaĩ na new generation leaders nĩ kĩva kĩseo kwa nthĩ yitũ? Jones Kimanthi, ngalĩko sya Kibwezi. Haya. Nĩkwatĩi maũtũmani ma ngalĩkonĩ ĩsu, no nambe kũũngamĩlya vau, na ndithi ngalĩko ya Facebook, na ĩndĩ nendete Facebook, eka nĩsome ũtũmani, ũtũmani ũsu nasoma. Haya. Nĩmwĩa kĩla nyũmba wĩsa ĩthĩa no yakwata kaindo. Ndeto ĩtũmĩawa nĩ outgoing governor wa kaunti ya Makueni. Kĩla nyũmba kalila. Kĩla nyũmba kalila, na yu nĩenda kũsisya ma Facebook, namo makunde ĩkyo. Namba sya simũ nĩsu kĩonĩ, yu nĩnasyona. 01158629550, kana 0753986233. Ĩsu nĩ kwa faida ya andũ ma radio. Aya, tũke kwa mũndũ ũno asya atĩ, ehe, kana mbatange ĩũlũ, nambeange ĩũlũ vainini. Ambia Kasanga wa Kichengwa watulie, wafunzwe, we have got the ultimate leader, Princess G. From 1997 to 2002, kukataa tu Raila aende nyumbani peacefully. Sami Ole Kiema. The final tallying was not verified by all commissioners, so there should be clarification on how it was conducted. From Mwingi, Mr. Ben. Okay. Aya, Peter Kithuka nake asya, ekai koti tũtavye ũw'o wa ũndũ twakũnie kula sya ũpresident 2022. Peter kuma ngalĩko sya Ilovi. Mũthoka Mũya nake asya, I want to say the facts only and sleep. Okay, this election petition judgment will be pronounced null and void. It will be about the future conduct of IEBC. Wasya, wĩasya facts no ĩkoma, ndũkakome ndĩ. Joyce Mwangangi, yasya, Mũtongoi TV, elections are over. Azimio waache kura, acha Ruto atuongoze. We need to move on. Okay. Nake Donald Musyoka yasya, nĩtawa Donald Musyoka, nĩasya kana Azimio nĩ kũsinda ĩkoani yĩĩ nĩ kana aki ĩkwatĩkane. Okay. Just the truth and will, or just see the truth and it will set you free. Baba, enda kotini. Rachel kutoka Machakos. Aya, vave mũndũ ũngĩ ũnũasya, it's so sad kuona that there are Kambas who still believe that Raila will ever be a Kenyan president. Why don't Raila steal hizo kura pia? Kwani yeye tu ndio anaibiwa saa yote? The sad truth is anyone who is voted by Mount Kenya and Rift Valley will always win. Wakamba wafungue macho, you can rent a Kikuyu, but you can never buy a Kikuyu. Okay, ũsu nĩ ũtũmani wake Jan Cates. Nĩendee nosoma motũmani na simũ nĩngwosa, nĩenda soma soma Facebook, nĩsome YouTube, nĩkenda nose simũ. Nĩmwĩe kĩla vandũ no nginya tũkavika, na wona nayo mwasoma ũtũmani waku nũndekea, nũndũ maũtũmani nĩ maingĩ mũno. Azimio vai vandũ maumĩla, ona masinda, no kũsyoka ũsakũani na Raila ĩtwamũsoe kĩla nĩsĩ, ona akasindwa ndetĩkĩla, lakini kũsumbĩka. Okay. Wangũ, Wangũ. Sweta wa mazita ma Facebook. Honorable John Mulei. Baba has gone to Kibra today to whip up emotions after he is lost. Can somebody refresh my memory? Did Baba go to Kibra to consult his followers before shaking Uhuru's hand on March 9th, 2018? How selfish can our leaders be? Sylvia, you are misleading Kenyans. Tumejipanga na Ruto hustler. Ũsu nĩ etawa Honorable John Mulei. Njĩsĩ wĩ honorable wa kĩsio kĩva? Nĩ mũvea nũndũ wa ũtũmani waku. Eric Musyoki, ngũlĩlye kyũngũ, Ruto amanyie ata kana akũni ma kula milioni 1 nĩmaumiwe, o amanyie ata kana akũni ma kula milioni 1 nĩmavikie na kumw'a nthĩnĩ wa register? Chebukati akũlw'e nĩ aandĩki ma maũvoo aasya Ruto akũlw'e nowe, na kyaw'o tweethĩa kweli ve akũni ma kula maumĩtw'e. We, aya, tũke kwa mũndũ ũnũetwa Millie Dish. Pole Raila. Ĩnoka. Bulbul. Ati advisor wa maloya ma Kenya Kwanza nĩ Kyũngũ. Na atheka mũno. Kyũngũ, Ruto tunamrudisha. We, okay, sawa, vita. Pato pati. Kani ekele vau. Mwana ũyũ asya, etawa Alex Robert Tafari asya, nyie siwoni nyie Bwana FM. Yu nĩenda kũtaa andũ ma Azimio kana atĩĩ. Nĩ FM anena. Anena au. Atĩĩ. Masoe Mũsumbĩ Doctor PhD WSR for the next 10 years. Tuesday, Kalonzo nĩũkĩte Kenya Kwanza. Asandi mũno. Nĩwamũta. Ama nĩ quote Bible. Nĩwamũta. Saingĩ mwĩthĩa maũndũ angĩ. Ũsu nĩ mwatĩi wa FM. Mwĩthaa mathekany'e mũno va. Aya. Nende nomina maũtũmani ma Facebook nĩsisye YouTube vaini na ndiosa simũ. Nĩamba osa simũ nĩkenda nĩthi YouTube, by the way. Ũmũnthĩ ngũvĩndũka. Mũtongoi TV, kĩvĩla kya ũsumbĩ nĩkyoosiwe nĩ Ruto, Azimio ĩanĩwe nĩ kĩla kĩvo. Mheshimiwa, by the way, Mheshimiwa Kasanga, ve na ngewa inawetekana na Akamba aingĩ. Amwe nĩw'ĩte maineena kũu mĩtandaonĩ, mendekethye Kalonzo athi ngalĩko ya Kenya Kwanza, na nĩweetĩtwe nĩ Ruto ĩvinda ya kampeni. No tũneenea kĩu tũendee. Nĩ David Munai kuma Kariobangi, Raila is always Ruto alishinda. Okay, sinzomie. Okay, inenda osa simũ. Kana ose simũ yu. Nakwĩa namba sya simũ nĩ 0115862950, 0115862950. Namba ĩla ĩngĩ nayo wakũna ĩsu weethĩa yĩ busy, kũna ĩno ĩngĩ ya 0753986233, 0753986233. Isu nĩsyo namba sya simũ, na wakũna kwa ndaĩa, theesya wasya wa TV kana radio. Lilikana kĩlungu kĩĩ kĩ ĩmwe kwa ĩmwe, Mũtongoi TV na Mũtongoi FM. Kwoou ketha ndwesa kũatĩĩa Mũtongoi FM, enda ũtũatĩĩe nthĩnĩ wa Facebook nĩ Mũtongoi FM, na twĩ na app Enda kwa Google Play Store ũvikie na kũdownload Mũtongoi FM app, nĩ kenda wĩsĩthĩa wĩnga o na wĩva no ũkavikĩa na kwĩthukĩĩsya ilungu sitũ nthĩnĩ wa Mũtongoi FM, na ĩndĩ nthĩnĩ wa website nĩ www.mutongoifm.co.ke, na ĩndĩ nthĩnĩ wa frequency, ngalĩko sya Kitui 103.3 FM, ngalĩko sya Makueni na mawĩthyũlũlũko 100.2, ngalĩko sya kũya South Coast, Taita Taveta kũtheea yu ngalĩko isu syonthe nĩ 102.9 FM. Kwoou, eka nose simũ yu kanini, nĩwe nĩeteele ũnenge simũ itano. Makũnĩte nesa. Aya. Aya. Hello, Mũtongoi wa mbee nũ? Hello. Twĩneena nao. Aha. Ĩĩ. Aha, karibu mũno. Woni waku wĩ va? Ĩĩ. Okay. Nĩkwatya ũsu nĩ wa kanini. Wongelele wasya vaini. O naku ndũkwĩw'a nesa. Aya, wakũna simũ ongelanga wasya mũsyaĩĩsya. Aha, twose wa kelĩ. If rerun comes, Ruto will be first, Wajackoyah second, and Raila third, and Mwaura will support Ruto. Maclad Tush, ĩsu ngalĩko ya YouTube, Mũtongoi TV Stock FM Official. Aya, hello Mũtongoi. Hello Mũtongoi. Twĩneena nao. Wĩneena na Mũlandi kuma Garissa. Mũlandi Garissa, mwende ata? Garissa nĩ kũseo. Karibu mũno vaa ĩkũmbĩnĩ. Yu kĩla ng'eo nĩkwasya na atĩ. Mũtumĩa wa Raila nĩtũmwendete. Ta mũtongoi nũndũ Kalonzo aitũ e nthĩnĩ. Lakini mũtumĩa ũyũ nĩkwona ve na vata wa athi athũmũe, ona myaka yake nĩyendie. Ĩĩ, wĩthĩle ona nĩtũendeea kwĩkala nesa, na Ruto akoseleela ũtongoi myaka 5 ĩla ĩtiele. Asante. Aya. Aya. Nĩona simũ ũmũnthĩ mũkũnĩte nesa, by the way. Tũkinye vau, tũkinye vau, tũkinye vau. Wakatatũ, wakatatũ. Mĩtũkĩ, mĩtũkĩ. Ĩngĩ twaisye maũndũ maingĩ masaa twĩ namo. Mambo ni mengi, masaa ni machache. Wakatatũ nũ? Chungwe ni ndakĩtalĩ wa Cecily Mutua. Hello, Mũtongoi. Ndũkende. Hello. Nĩminũkĩlĩe. Watinda ata? Nesa tũiwe. Nesa vyũ, twĩneena nao. Ĩĩ, nena Jane Salama. Jane Salama, karibu ĩkũmbĩnĩ. Ĩĩ, ngethe sya atongoi asu. Twaketheka. Ĩĩ, ngethe sya atongoi asu Erastus. Nĩmaketheka, ete woni. Woni wakwa na atĩ. Raila enũke. Nĩtwasũie Raila kũinda aĩtye nĩwũyĩawa. Na Akamba tũsyoka Kalonzo alike kwa Azimio atwonyie vala tũũlika. Okay. Alike kwa Azimio kana kwa Kenya Kwanza. Okay. Ĩĩ, nĩw'o woni wakwa Erastus. Nĩ mũvea mũno Jane, eh? Asante. Haya, wakana. Tũkũnĩte nesa. Nĩmwendeaa, nĩmwĩw'aa nthĩ andũ me kũmbĩ. Ĩĩ, mwĩw'aa nthĩ nesa mũno. Chungwa was my campus mate, very young in politics, PK Studios. Sio asio. Hello, Mũtongoi. Hello. Twĩneena nao. Hello. Twĩneena nao. Na Catherine kuma Masakũ. Catherine wa Masakũ, karibu. Ĩĩ, mwatinda ata? Nesa tu iwe. Ithyĩ twatinda nesa ĩ. Aha. Ĩĩ, ndiũkwĩa ĩ. Ĩĩ. Hello, ndiũkwĩa ĩ. Endelea. Ĩĩ, kĩla kĩvo nini Azimio momĩĩsye ovu momĩĩsye. Na mainenge nthĩ yitũ mũuo. Ĩĩ, na mayeko. Ehe. Ĩĩ. Asante. Aya. Okay. Ĩno nĩ simũ ya katano, kanini tu, tose ya katano. Bethi makũnĩte nesa. Eh? Okay. Ĩĩ, tiw'o? Ĩĩ, aya. Tose, no nose itatũ e. Nũndũ syĩndũ nĩngũne nesa. Hello, Mũtongoi. Hello. Ĩĩ. Ĩĩ, nena na kuma Masakũ. Karibu mũno. Ĩĩ, njuku, ĩndo ile ũsinde wa kũtinda kwa sia kũkũlĩ. Ĩĩ. Ndĩlĩte kwĩkala na Ruto akasumbĩka o nesa. Na ithyĩ wananchi twĩ na Mungu na twende o nesa. Ũndũ wĩsĩ economy yanangĩkie. Ĩĩ. Ĩĩ, ĩkũlĩka kwa ĩsokelelwa ĩngĩ economy yĩ bado na ve andũ mekũũmĩa nza na angĩ mokw'e nza. Okay. Kwoou melĩtekana na Ruto ende o na ũsumbĩka. Ũndũ no Ngai ũnamũsakũie. Ĩĩ. Ithyĩ tũkũtaa makula, lakini Ngai ũũ ũsakũaa mũndũ. Aya. Ĩĩ, ũsu w'o woni wakwa. Nĩ mũvea mũno kwa woni waku. Ya, Kanini, nenge simũ ĩngĩ. Syũkĩte nesa. Nenda kwĩw'a andũ ma simũ measya ata. Raila aliamua for elections to be free, fair and credible, he must be the winner. Mulwa Peter. Hello, Mũtongoi. Hello. Twĩnena nao. Wĩneena na Peter Suli. Ĩĩ. Yes. Ĩĩ, eka kwĩyĩthukĩĩsya TV-nĩ, eka kwĩyĩthukĩĩsya. Vosya TV. Mute. Kanini mwenze. Nĩnyaga kwĩthukĩĩsya. Aya, nũguo nĩwambie vuo kayu. Ehe. Weta. Wĩneena na Peter Chuli kuma Mbooni. Peter Chuli wa Mbooni. Wamũtila. Watilwe Kanini tinye. Iwe wayĩthukĩĩsya TV-nĩ, iko twĩsaiwana. Nĩmambĩa nanga, nĩmambĩa kuma ya Chuthi. Wanga manza. Aya, twose ũngĩ. Hello, Mũtongoi. Hello. Twĩnena nao. Wĩnena na Mũtukũ. Aha. Yes, hello. Mũtukũ, karibu. Wĩnena na Mũtukũ. Ĩĩ. Akyai. Constituency isu 31 sya sinatialĩlĩte ndale, no kethĩa ngome sya Raila. Ĩtina mathi kotini, sisi sio sitalwe, ethĩwa nĩ sya ndone, ila sine verified, mamanthe mũtindũ. Okay. Wale kiungamoni kwa. Ĩĩ. Yes, nĩ kana tũmanye mũtindũ nũ. Asu monena uma ya mara, Raila neke, nũke, mara Raila nĩ mũkũũ, ethĩa enũkathi akathũmũe Kenya twendee nesa. Kana ũkethwa manakũnie o kula yo kwa Azimio. Ũkona? Kwa kweli, hizi kitalwe 31 hizi constituency na challenge. Sio ngala nĩ kwa, lazima zine verified. Ĩĩ. Ĩĩ, nĩ kana tũkwate the right, the correct figure. Okay. Koti yona nĩ Ruto no tindĩte nĩ sawa. Koti yona nĩ Raila no tindĩte nĩ sawa. Aha. Ya nyewe nĩ wako yo. We, haya. Twose ya mũthya yu. Ya mũthya ya simũ. Yĩvo. Ve ũtũmani wĩ vano. Ebu uliza Kasanga, if Raila won, could the elections be fair? Aya, twose simũ ya mũthya. Hello, Mũtongoi. Hello, Sir Joseph, mũtindĩte nesa? Nĩnatinda nesa, tyo iwe? Ngethesya tongozi mũno. Nĩ maketheka. Na ngethesya Kyũngũ sana. Kwanza Kyũngũ nĩ wili, kwanza nendete. Yo sasa zingine mũndũ kana ũkingandio kana nĩ kuta ni Athi River. No ngũngethya niwe, wende ata? Ũka Kaloki, ko wathi? Ya. Kaloki? Kaloki Nzangi? Ĩĩ. Nĩ Kaloki naku ya nũũ ũkĩte nesa we anũĩ? Kaloki ndethaa na maweku ndĩsĩ wathi ata. Aya. Round 2 ya simũ nĩ ngũka. Eka twambe ũngamĩthya vau. Kaloki Nzangi nĩ pole mũno. Eka nĩsomasome maũtũmani me vaa nĩ kenda nĩmũnenge mwanya. Ũsyaĩthya nĩmwatũmwa ĩũlũ wa kĩu na tũiendeea na kĩlungu. We, twaisye twekai kwa attack. Ekai kwa attack my panelists. Isu ndisoma. Kasanga, pata tano, uko sawa. Simon Mwania, akũkũnĩa ma, one, two, three, five. Asante. Final election were late by 2 hours. What was happening? Exactly. Nĩenda It's a question. Mũsongea mũsesi ũsu. It's a question. Kai, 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 kai. Tavya Kyũngũ Ruto. Ai, we. Okay. Ndi andũ ma YouTube makwatie ata? Nĩenda ũsoma maũtũmani meana ũndũ ũna vaa nĩ kenda nĩmine na twĩthi kũla kwĩ aeni maitũ. Ai, Sara Kilonzo, hapana. Ndio mũlikĩte nayo nĩ ndo achao. Returning officer hawezi tangaza kama agents can't agree on the results. Twĩ metho Kyũngũ, Chef. Sa, ai, kanĩtũmĩa ya mwisho mũthoka. Sitwa methaa me vinya ma YouTube na ma Facebook. Ambia huyo nani ako na makasiriko kweli hapo? Ndinaweza ona Kasanga na makasiriko. Na nyinyi, ai, PK Studios naku twĩ navosya simũ. Simũ no isu wakũna syĩthaa syĩ mbĩsĩ. Methĩ kwĩ andũ nonie maindũmĩa message Facebook page yakwa Erastus Kĩthũku wa Nzomo maingũlya, "Mbona Erastus nakũna simũ ndwosaa ĩ? Mbona Erastus simũ yakwa ĩ?" Simũ syĩthaa syĩ mbingĩ, tinye nosaa simũ, na simũ syalika ona twĩonaa ĩsyĩtwa ya mũndũ, twĩkaa kwosa, simũ syĩthaa syĩ mbingĩ, kwoou nĩenda mwelewe kau, mũkesa asya ĩ, mbona simũ sitũ syosawa, kwoou simũ syenyu nĩtwosaa, syĩthaa syĩ. Twambĩe vala ve Mheshimiwa Kasanga. Nĩtũngĩe andũ asu onthe ala makũna simũ na maandĩka messages mũvea mũno, nũndũ nũseo kwona kana andũ maitũ nĩmaendee kũatĩĩa syĩndũ sya ũmũnthĩ, syĩndũ sya siasa, na kũendeea kũelewa, kwĩthĩwa na ũelewi mwingĩ, na nĩ kĩndũ kĩseo. Yonekana kĩla myaka 5 ĩkũka, no tũendee kwĩana na kũima maũndũnĩ ma kĩsiasa. Na nĩ kĩndũ kĩseo mũno, by the way. Na especially ĩla nyie ngwona andũ ala ma mũika mai participate more and more, it is good. Lakini twĩthaĩ tũi participate twĩ na ũseo, ti na ũthũku, ĩĩ, vatingwa maana ma kwĩtha na ũthũku. Na kya kelĩ nasye, twĩ Akenya, nĩtwaĩle kwĩtha twĩ na wendi wa syĩndũ syĩkwĩkwa the right way na following the rule of law. Na tũtaĩle ũnoa nĩ kũ demand syĩndũ syĩkawe in the right manner. Ũndũ the law, what the law prescribes, ũndũ mĩao ĩkwasya. Na tũtaĩle ũnoa Raila kwĩtya kula, ona mwĩthĩa nĩ 500. Every executive election, nĩtweana ta nthĩ. Nũndũ makũlyo ala eũkũlya nĩ makũlyo genuine, na nĩ makũlyo meũtetheesya nthĩ yitũ. Ti o yu, lakini in the future. Future, yeah. Aendee ũseũvya nthĩ yitũ in the future. Na tũtaĩle ũnoa ta Akenya. Na tũtaĩle kwasya ĩ, ĩla onake kũya, wethĩa kula syake itindaa iyũywa, then aĩle kũya. Na nĩlikanie Kenyans, two wrongs don't make a right. Na ĩsu nĩ argument ĩte nzeo. Ĩsu ti a future, good future for our nation. Imagine syana sitũ, o ila syũkĩte. Mwenda tũmanenge nthĩ ya andũ moyaa kula nĩ nthĩ ya mũthemba mwaũ? Kana nthĩ tũkwambĩĩsya syĩndũ twĩambĩĩa from the wrong side. Kĩndũ kĩtonya kwambĩĩa naĩ na kĩithi nesa. Ĩ? So, nĩkyo kĩtumi tũkwasya twekei kũnoa, tũika lose hope. It would be very wrong tũka lose hope as a nation. Na nĩkyo kĩtumi tũkwasya nĩ lasima wĩthĩae every election IEBC yitũ nĩya strengtheniwa. Nĩtwakũlya makũlyo nĩ kana wĩthĩe election yitũ yatw'ĩka as transparent as possible. In fact, kula yaĩle kũnawa syĩndũ syĩ smooth, ũkethĩa vate ĩkũlyo yĩkumĩla vandũ. Kwoou Kenyans mwa, tafadhali, tũikanoe. Okay. Nthĩ ĩno yitũ democracy ĩla katiba yitũ ĩenvisionĩte. Also nĩtwaĩle ĩtha twĩ very careful. No twaneneie kĩndũ kĩĩ kya andũ kũlea kwosa kula. Nĩtwakĩneneie. Yes, yes. Na twĩasya ĩ, nthĩ yitũ governance ĩorganizĩtwe wĩthĩe at all times majority have their way and the minority have their say. Lakini mwasisya ũndũ tũkũna kula, nũndũ ĩ turnout yu syĩ so low, wĩthĩa andũ ala meũsakũana na anini mũno. Kwoou wĩthĩa the government of the day ti yo government ya majority. Na kĩu ti kĩndũ kĩseo. At all times, twaĩle kũmake sure nĩtweka ĩla yĩtawa true democracy tũkaumĩla. Na nĩ unfortunate, nũndũ yu no nĩnenete a few platforms, vandũ ngũthi ngew'a mũndũ ai express regret, ayasya, "Kweka no nĩnaendie nathi nakũna kula." Nũndũ nĩmekwona ũndũ result yĩkie ata, yumie, ũtĩthĩa mena ĩla regret. Kwoou twĩ ya Kenyans, o tũendee kũima, o tũendee kũ grow politically. Kĩndũ kĩĩ tũkwasya kula, democracy, nĩ kĩndũ important, na at all times nĩtwaĩle kũsukumana nakyo. Tũikatate kũ lose hope, na tũikatate ũnoa, nũndũ nĩtũthi kotinĩ tũye koti. Vungwania nĩ kana kĩndũ kĩĩ tũelewe. It is a good thing. Ĩĩ, na tũikanoe. Asante. Yes, Kyũngũ. Wakũlw'e makũlyo. Nakũlw'a makũlyo. Aha, songea. Na ithyĩ ma Kenya Kwanza, tinye the only advisor wa Kenya Kwanza. I'm a team player. I'm a team player. Na ve kĩndũ ngwenda kũtavya. Na nĩ ũseo mwene nthĩ na mũsyaĩĩsya na mwĩthukĩĩsya w'onthe nthwesĩ, Raila exercise right yake ĩla yĩ katibanĩ ka Kenya kwa kwasya, ethĩwa ndwĩ mwĩanĩe nĩ ũsũngĩo wa kula, no ũthi kotinĩ. Ithyĩ ta ma Kenya Kwanza twĩnamwĩa ndakathi, na tũyĩũmwĩa ndakathi. Twĩasya, ethwe ena itumi mbĩanĩu, lakini vaĩ mũkũni wa simũ na mũandĩka, nĩwona message yandĩkĩtwe. Kwoou election syonthe ila ikekwa, Raila e nthĩnĩ na ye mosinda ĩsindwa nĩ Nzomo. kana nĩ Kasanga. Ti fair. Na ona waku wĩkala na andũ, vaingwa mũndũ 100% right maũndũnĩ ala monthe ũkũtw'ĩka kwĩka. Na mawĩkalo maitũ ta andũ twĩkosaa lawama kana mawathũku. Maweku. Nũndũ Chebukati, nĩngwĩtĩkĩla ta nĩ Kenya Kwanza, kĩla kĩndũ kyonthe kĩnathi smoothly. Nye ve polling station imwe sya kwakwa inaanzĩwe kũna kula saa 5. Kwĩ kuma ballot naetawa itatũ syaandĩkĩtwe MCA, yaĩle kwĩthwa yaandĩkĩtwe senator, MP na MCA. So issues isu nĩ syĩvo na nĩsyĩtĩkĩlĩkĩte nthĩnĩ wa any process. Na ũsũngĩo ũla ngũnenga mwĩthukĩĩsya nĩ kana ona kũthi kotinĩ kwĩtetheesya ala mekwĩw'a me na thayũ woo wĩ mũletu nũndũ wa Raila kũlea ũsindwa. Ve diehard supporters ma Raila Amolo Odinga. Na aingĩ me maybe me nthĩnĩ wa Ũkamba na we, na Luo Nyanza. Lakini enda kwasya Mũkenya w'onthe etĩkĩle ũsũngĩo ti w'o kũmaanisha Raila nĩwe ũkũete mũkate mesanĩ kwaku. Ũyũ ũmaanisha Ruto nĩwe ũnũkũete sukali mũsyĩ kwaku. Na nĩwe ũnũkũĩva school fees. Maisha meendeea kwĩtha me momũ kwa Chungu, kwa Kasanga na kwa Nzomo, na kwa Mutisa na kwa Wanjiku. So twĩtĩkĩlei kana ũsakũani tĩw'o mũthya wa ndeto ii. Na ti lasima Raila Amolo Odinga asumbĩke nĩ kenda nthĩ nĩnthĩ na mũuo. Of course, nĩwaserve nthĩ ĩno. Nyie ta mũndũ, na ta nĩngwenda kwĩtha nĩ na career in politics, nĩngwona Raila achievĩie maũndũ manene ma democracy na ma peace na development ya nthĩ ĩno. Kuma ĩla wanzĩe siasa syake. So ndi Kenya Kwanza nĩlee maũseo ma Raila Amolo Odinga. Ndi Kenya Kwanza nĩleane na Ruto nũndũ nĩwe party leader wakwa. Nĩ Kenya Kwanza nũndũ wa policy ila tũũngamĩe na mwene nthĩ ndakew'e emotional. Nũndũ vau kwa kũandĩka message sina ũleti wa ngoo nĩ kũmaanisha ve healing, national healing program yaĩle kwanzĩwa immediately after elections. Na nĩngũ propose tũandĩkĩe IEBC valũa, tũmĩe andũ ala meewa ma lose elections, matwawe therapy, maende mekalw'e nthĩ makansoliwe. Nũndũ I'm telling you, election is a very expensive affair. Mũno. Na nĩyetaa stress. Na wona mwene nthĩ ayĩw'a stress, no Chungu naaisye kula. No mũndũ ũngĩ ũnatũmie billions aitw'e President Raila Amolo Odinga. There is always a room tũneenee. Yo nĩkĩ kĩthĩawa ũsakũani wathela? Nĩkĩ tũtiĩlaa vau? Kũu IEBC yĩna mandate ya kwĩka civic education, ya kwĩa andũ metĩkĩlae results masindwa, na maitha mesĩ ve myaka ĩngĩ yũkĩte, na mĩvango ya Ngai nĩ mingĩ. Nye, ndane Mũkamba nĩneteele kũkwata position in government ya William Samoei Ruto. Na nditethya family yakwa nĩ nyoka, nĩtethya the Kamba community. Nũndũ ndũnengwa position ũkaethasye mũsyĩ kwaku. Wa appoint ũtw'ĩka PS kana cabinet assistant secretary, kana ũtw'ĩke director wa, managing director wa any function. We will be serving the community. Na nthĩ ĩno yonthe. Kũu mwene nthĩ, please. Twĩthĩwe twĩ liberals, twĩthĩwe twĩ democratic. Na tũyĩtĩkĩla kana ũsakũani nĩ ũkaa na ũkavĩta. Na nĩtũngĩa mũvea mwene nthĩ wa kwĩtha twĩ na mũuo ũla twĩ naw'o mũnthĩ ũũ. Nũndũ nĩtwatambũie kana ona siasa syĩkw'o na itekw'o, ithyonthe twĩtiwa twĩ andũ ma Kenya. That's my part. Asante. Mheshimiwa Kasanga, enda tũke kĩndũ ndĩsĩ nĩwe kĩnene kana nĩ Chungu. Kĩĩ kya Mheshimiwa Ruto kana ĩtina wa ũsakũani kwĩkĩka, maũsũngĩo matangaswa onthe nginya kĩu kya president, nĩtwonie atongoi aingĩ maitonyerera kambi ya Kenya Kwanza. Twona vakuvĩ MP 10 independent, ala manasakũe mate na syama, nĩmalikile Kenya Kwanza. Twona ma UDM, kĩla kĩtongoew'e nĩ Bwana Ali Roba, ũla ũnaĩ gavana wa Mandera, na oyu nĩwe senator elect ngalĩkonĩ ĩsu. Namo mathi ngalĩkonĩ ĩsu ya UDM. Na kwethĩwa na makũlyo maingĩ nginya Azimio yayumĩlya kwĩsĩla Makau Mũtũa. Maasya kana kĩĩ Mheshimiwa Ruto ũkwĩka nĩ kĩndũ kĩtekĩtĩkĩlye. Mheshimiwa Karua asya Azimio, syama ila syĩvo ta UDM, nũndũ kĩ nthĩnĩ wa Azimio, mayĩsa uma vate Register of Political Parties nĩwaĩtye mĩthenya 90 ĩtina wa ũsakũani nĩo maĩle kuma. Wĩsa ĩthĩa vena kĩnene kingĩ, nginya Makau Mũtũa avikie na kwasya kana matũtũnga ĩvinda ya KANU era, ĩvindanĩ ya tene ta makwenda, yani maũndũ aa ti ta maseo. Kũ Mheshimiwa Kasanga, na walilikana handshake, ĩkũlyo yakwa nĩ kĩvathũkany'o wona nĩ kĩva, nũndũ Mheshimiwa Ruto kwatĩana na ano mathũkũme ĩmwe, na ndanosa onthe akwa, no amwe akwatĩana namo mathũkũme ĩmwe, nũndũ nũsakũe ta president, nũndũ nĩwe president mũsakũe. Na handshake ĩla Mheshimiwa Raila wekie na Uhuru, na mambĩĩa kũthũkũma ĩmwe na Kenya yaendeea. No yonekana kana Kenya Kwanza, Ruto. Ona kwanza, ona vatingwa Kenya Kwanza. Nĩwĩsĩ Kenya Kwanza ti political party. Nĩ coalition. Coalition of the willing. It is just a coalition. Unlike Azimio, One Kenya nĩ coalition political party. Nĩkyo kĩtumi, nĩ kyama. Ĩĩ, nĩ kyama. Nĩkyo kĩtumi ũkwĩw'a vayasya kana there is a procedure ya kuma kyamanĩ kĩu. Ndũtonya tu kwamũka ũkathi. There is a prescribed procedure ya kuma. Na andũ aa already they are going against the law. unfortunately, na nĩkyo kĩtumi ũkwĩw'a mũtwe wa makaũ Ndoso Martha Karua mayasya it is actually illegal ũndũ makwetye. Lakini yu yĩonekana kana team ya UDA ĩvangie yenda kwĩtha ĩ so powerful, kwoou menda kũmbany'a andũ aingĩ wĩthe vatingwa ona andũ matonya kũ-oppose. Kwoou mĩao na budget maete mbunge ũketha ivĩtĩte kũvĩta vatingwa kũ-question. That is the kind of muscle maendee yu kũmbany'a. Na yu kĩĩ nĩkyo kĩndũ twĩaa Kenyans, ĩla tũkwasya democracy yitũ, twaĩle ĩtha twĩ very careful. Na o twaendee kũelewa nĩ maũndũ ũndũ maendee, sisya yu kĩĩ, tũtonya laisi mũno kũtũngwa matukũ ma KANU. Nũndũ kwĩtha na mũndũ ũmwe wĩna that much power, it is not good. And actually, constitution yitũ, ũndũ ĩ-envisionĩte, na ũndũ ĩkwenda kũ-achieve, yu kweka twamĩkie nesa. Nũndũ nĩnĩw'aa kana originally, yo twaĩle ĩtha twaendie kwa parliamentary system, vala vethaa leader of government aisakũwa nĩ mbunge, ũtĩthĩa tũtũthi ũsakũa nũndũ yu tũũsakũana. Yu tũisakũa mambunge na mathi mbunge, maithi ũsakũa prime minister kuma vu mbunge na ma ministers mayumaa vuvu. Ũtĩthĩa accountability yasyoka kĩmbunge nesa, ũkethĩa vena ĩla robust parliament. Lakini yonekana yu ũndũ wambĩĩe, nĩwene vala ũendete. Nĩ kana wĩthĩe so powerful, mena very powerful, mateka hold of ĩla kũ capture parliament. Wĩthĩe parliament itonya ũnyaunya ũndũ executive yenda parliament ĩtĩka. Na ĩndĩ mũmanye vu nĩvo democracy yitũ yũkaa ĩkeka ata, ĩkambĩĩa ũtilwa. Okay. And that is the direction nyie ngwona menda ũthi in that way. Okay. Very unfortunate. Kyũngũ, mwĩwa kĩ mwendesye, ti kĩndũ kĩseo, mũtavĩte mũno, mũtava makaembo, kamũkatava ala me Azimio. Kenya Kwanza. Na by the way, kidogo, nĩ kana kwa oyu tũneena yu, asu mavikĩa na kũlika asu 10 na ala angĩ ma UDM. Yu, ngwatanĩo ya Kenya Kwanza, nthĩnĩ wa mbunge nene, nĩyo yĩna aingĩ, asu mamina ũlika. 183. Senate, the same. 27. Council of Governors, the same. The same. Kyũngũ. Well, to run, kana kuendesha serikali, ni lazima wĩthwe wĩna majority support base. Na kĩeleelo kitũ ta Kenya Kwanza kya recruit members aingĩ nĩ kwasya kana twĩna support base. Ĩla William Ruto, President elect, His Excellency, ũnakwatie majority ya 39 counties out of 47, ena 25%, nĩ kũmaanisya kenda nĩtũnakũnaa kula tũsinde through the majority vote ya president. Kenya Kwanza ina governors 39. Na issue ĩno ya ũmantha support base, UDM no syo nĩ disclose kwa mwene nthĩ ũla ũtesĩ kana UDM kyaĩ kyama kya William Ruto. UDM yaĩ kyama kyitũ kyaĩ partisan na North Eastern. Statement isu na make nĩkwĩthwa tũnamĩelewa. UDM nĩ kyama originally kitũ kyaĩ nthĩnĩ wa Kenya Kwanza. Lakini nũndũ wa kũplay politics, na nĩkyetĩkĩlane na Azimio, na nũndũ wa kũplay politics, nũndũ namwie politics is a dirty game, na ĩthaũkawa nĩ ũla wĩ maaũ. Nũndũ ũkekwataa mũndũ wĩ maaũ, akamalima issue. So ithyĩ tũnaĩ prepared kwĩthwa twĩna kwĩtĩkĩlana tũke coalition nini ĩmwe before kũlĩte ngũne na post coalition agreement. Na ĩno yitũ, ũla wĩw'aa Musalia Mudavadi, Gavana Mutua Muthama na William Ruto maiweta, maasya Kenya Kwanza nĩ coalition of the willing, nĩ coalition ya andũ ala mena wendi, mena masũanĩo mavw'anene. Kwoou ithyĩ twĩ ũtava kũya kwa Azimio, twĩtava kwa andũ ala mena masũanĩo mailyĩ kĩla tũendeesye nthĩ ĩno, na nĩ kũtwaa Kenya na mbee through bottom up economic model. Na asu nĩw'o woni witũ. Okay. Number two, Azimio me claim mena majority ma National Assembly. Lakini manaweta au ma incorporate mpaka independent candidates. Nũndũ manaonaa nĩ affiliates moo. Lakini maselewa kũĩmĩa mbemba ii mavandie. Ithyĩ tweethĩa tũĩmĩe na syĩtw'ĩka sitũ. Okay. So ithyĩ majority, Senate na majority, Council of Governors na National Parliament. Nĩyo tũkuĩte kĩmanza kĩla kĩnene. Aya. Na, yes. Nĩenda tũke vaa kwa speaker. Okay. Mheshimiwa Kasanga. Okay. Eka twambĩa Mheshimiwa Kasanga. Mheshimiwa Stephen Kalonzo wa Musyoka, ũla nĩwe mũtongoi wa kyama kya Wiper, na Azimio ĩvinda ĩno, Raila watangasaa Martha Karua kwĩthĩwa running mate wake, nĩwavikie na kwasya kana Mheshimiwa Kalonzo akethĩwe mũnene wa maminista, kana chief cabinet secretary. Ketha Azimio ĩkasinda. Ĩve na maũvoo ma kana Mheshimiwa Kalonzo wa Musyoka kethĩwa Azimio, ona kotinĩ, ĩkoani ĩla meũtwaa kotinĩ, nũndũ nthĩnĩ wa kĩla kĩndũ vethaa kũsindwa na kũsinda, no masinde kana makaema ũsinda. Twasye Azimio yĩnasinda, mekwendekethya Kalonzo athi kũtw'ĩka speaker nthĩnĩ wa mbunge nene. Na nĩtwĩsĩ nthĩnĩ wa kũtw'ĩka speaker no nginya ũkũnĩawa kura nĩ ayumbe, na mo makamũnyuva. Na nĩtũkwĩw'a kana Kenya Kwanza yĩna kyaũ, yĩna ayumbe aingĩ. Mheshimiwa Moses Wetangula, neew'ie aineena ayasya we nũkũresign kwĩtha e senator, nũndũ kĩĩno kya speaker no osaa. Yĩkũlyo nĩ Mheshimiwa Kalonzo kũtheea kuma kĩwango kĩu kya kũtw'ĩka mũnene wa maminista kũthi speaker. Na no akaviki, no asye kana akakwata, nũndũ wasya ayumbe ngalĩko ĩya nĩ aingĩ, na no twĩsĩ Kenya vaa mbunge ĩthaa nĩ tyranny of numbers. Mheshimiwa Kasanga, ndũkwona Kalonzo to kwĩtha ambĩĩa na kwa nzĩa ĩmwe kana ĩla ĩngĩ nthĩnĩ wa mapu ya siasa? Ngewa ĩno nwĩsĩ no ngwĩw'a yĩineenewa mũno, lakini ndikwĩkwatya, nyie ndina any knowledge. Ndina mũsingi. Ndisĩ ngewa yĩendete va. Nũndũ yu, from where I sit, ĩsu ti conversation twĩlĩte twĩ nayo ta kyama kitũ kya Inyuĩ ta Wiper nĩmũneenee kĩu kya Mheshimiwa Kalonzo kũtw'ĩka. Kĩu twĩkĩneenee. Kalonzo nĩ ũndũ twĩ campaign tũnatavisye andũ maitũ. Kalonzo akatw'ĩka chief minister, and that is what is there, and that is what is known. Ithi ingĩ nĩ speculation mbingĩ siendee. Nĩ speculation mbingĩ siendee. Let me at least clarify to that extent. So if there's any other thing, wĩthĩa wĩwie nesa kuma Kalonzo we mwene. Nũndũ mwa notice election ĩno, Kalonzo has been consulting. Ndena andũ meũmũneenea, na nĩwe wũkaa kumĩla akaweta direction ĩla twĩkĩte ata twendete. Kwoou wethĩa mũinew'a Kalonzo aikĩweta kĩu, ĩthai mwĩsĩ kĩtĩvo. Ĩĩ, kĩtĩvo. But nakũlya ũndũ nĩw'ie kĩneenwa nĩ atĩĩi amwe ma kyama kya Wiper, andũ senior nthĩnĩ wa ĩ kyama kya Wiper. Ĩĩ. Nĩkyo kĩtumi nakĩte vana Kyũngũ nĩsyo na kĩva kya comment ĩũlũ wa speaker position. Ithyĩ twĩ na agenda ya kũ run National Assembly na Senate. Na twĩanzĩa na National Assembly. Moses Masika Wetangula, ũla nĩ wakili na nĩ experience na yĩthĩĩtwe kwa serikali kuma ya Kibaki, nĩ ũmwe na nĩwe twonie, nũndũ nũnamekie promise kana nũnadeliverie Bungoma na aete 67% ya kula sya Bungoma. Twĩmũnengea Senate kwĩthwa nĩ part of the principles ma Kenya Kwanza, na kĩvĩla nĩkĩmwaĩle. Number two, Kalonzo wa Musyoka kũnengwa kĩvĩla kya kwĩwaka contest. Moses Wetangula na Kalonzo wa Musyoka nĩ friends, na nĩ anyanya ma kuma tene. Na ndaĩa ĩla manenganĩte, ndikwona mathi nzĩa me ĩmwe. Nũndũ ũsu nĩ tata nĩ mwanasiasa na nĩ itumi mbĩanĩu. Kalonzo wake waenda aketio speaker wa National Assembly, nĩ mwĩa ndaketi. Yu nalika kwasya, yu natwĩka FM yu. Nalika kwa advise Azimio. Asante. Na the Wiper Party, Wiper Democratic Movement. Issue ya Kalonzo kũtwĩka speaker, nĩona ĩtaĩle kwĩna nthĩnĩ wa kalenda kau. Na yu kĩĩ meũweta kya Kalonzo kwĩ waketie speaker, nĩkĩtuma Azimio yanzĩĩa ũvũtha o ũla watho wa conmanship kana ũkola wa Azimio, kwĩa mũndũ, kwatha mũndũ ĩkwasĩ, na wĩmũnenga walĩko. Yu Kalonzo wa Musyoka narrative ya kidogo, no wĩthe, Kamba. Twasya Azimio nĩ possibility. Yĩnasinda. Nĩ, exactly. Ndũkwona ta meũmũtethya? Of course, nĩ kwenda kũmwĩa, nĩ survival tactics ya ũwĩa Kalonzo. Yu nĩwe twĩkwetye, nĩwe kwenda wĩ maybe official opposition leader, lakini nũndũ for now nĩtũkwenda wĩnthe wĩ in the government, we control some issues, enda ũtwĩke speaker. No strategy. Okay. Ndio mi dispute. Okay. Lakini we mwene binafsi akamĩtĩkĩla. Twithi ta Kenya na Akamba, tũilea aithi kwĩtya kĩvĩla kĩva? Kĩu kya speaker. Lakini still, Azimio nũndũ nĩmanyie nĩsindĩtwe. Advisors ma Kalonzo namo me keen Kalonzo ndakekale nthĩnĩ wa opposition, na ndekale, ĩla ĩtawa political cold, kana mbevo ya kĩsiasa. Ĩsu tũikwĩtĩkĩlya ta Kalonzo nũndũ the next 5 years, either aenda contest presidency, na Luo Nyanza nĩneewie mai pledge makatũngĩa Kalonzo mũvea nũndũ nũnamekĩie the big delivery ya kũete more than 700,000 votes kuma Ũkamba. Nakyo nĩ kĩmwe ngwenda kwasya, Kalonzo nĩwe the official opposition leader after Raila amina ku exit the stage. Nũndũ maybe in the next 2 weeks, kana one month, ndwĩnthe we expect Raila make a public address. Icio nĩ support, nĩ support Kalonzo nĩ powerful. I'm not disputing. Wona Kalonzo no ĩla kwĩtha yo official Official opposition leader. Opposition leader. Nũndũ Martha Karua ndanaete MCA. Kalonzo at least wetie MPs around 18 na governors atatũ, na ena kĩtumi kya kwasya na MCAs over 70, eh? Yes, ena 20 something paya mbunge. Just saying, nanengana random number. Na ti ũndũ mũseo kwĩa Kalonzo atw'ĩke speaker. Ti ũndũ mũseo. Ona masindĩtwe. Lakini wasya opposition, sawa. Atw'ĩke chair, the opposition leader. Opposition leader, yes, yes. Yes. We at least no wanena maũndũ one or two good things about Kalonzo, and it's important. Nũndũ you're our brother, you're one of us. Na next round, you're also welcome to come back home. Nũndũ you have to come home. Nĩ kana onaku ndũkekale nza. Ũsyokaa mũsyĩ. Waĩle ũsyoka o mũsyĩ. Ũkamanya vaa novo tũngye. Na tũyendaa o ĩmwe. Nasye, na nditũngĩlĩĩla ĩngĩ. This election, I hope nĩmwonie kana mũtongoi witũ has been doing things very differently. Decision yendekana, aitwĩta tũtĩkala nthĩ ta kyama, ta NEC ya Wiper, tũka debate, na ala majority tũyosa decision ĩsu na tũi run with it, na Kalonzo we mwene nĩwe ũkũũngama awete A B C D. Nũnoni also vana ĩkũlyo yĩngĩ andũ mayasya yo, Wiper nĩ kũlika Kenya Kwanza. Nĩngyasya nũnewie ngewa ta ĩsu, it has been in the social media. Ĩĩ, no yende. Lakini nũmwonie Kalonzo nũwetie na anena nesa. Ĩsĩ Kalonzo ti mũndũ ũsembanga ũu kwonia desperation kana kwenda tu kũthi o kũsembea mbesa. Etha asyaĩtye the future of the community, the future of the country. And what also, ũndũ tũkwĩkua ta atongoi twĩsomethya syana sitũ kyaũ. You know, andũ aa monthe me kũsembanga ũu, kũsembanga ũu. Ona mũyetela ũtamba ũthi o kotini, mayĩna ĩla hope na belief kana actually we have a case. You know, it is very unfortunate. Na we Kalonzo nũneenie nesa na asya, vatingwa kĩndũ ta Wiper kũlika Kenya Kwanza. Isu nũwetie, it is now on the social media. Kũu eteelai, ĩla Kalonzo ũkũneena, nũkũneena na itũnenge direction which way to go. Ĩkũlyo ya ũsũngĩo o mũnini. Twasye, na ĩno no ngelekany'o ngũnengane, Mheshimiwa William Ruto, koti nĩwasya ũsakũani ũsu ũnaĩ sawa, na nĩwaĩle kũyavĩthw'a kĩthitũ, na nĩwaĩle kũtw'ĩka president. Inyuĩ ta Wiper ndũkwona, kwa faida ya mbaĩ ya Mũkamba, nĩmwaĩle kũtaa Mheshimiwa Kalonzo mũthũkũme na UDA? Nũndũ wĩasya nũnaisye we ndesa ũthũkũma na Kenya Kwanza. Twasye yu, Mheshimiwa Ruto nĩwe president. Ũkona ve vata? Nwĩsĩ, in politics, patingwa, patithaa ati die hard position. Ya ndũtonya kwasya, it must be like this. You can't. In politics, you can't. Ũsiasya nzeve ya mũthenya ũsu. Na nĩkyo kĩtumi Kalonzo yu waisye, at all times, tũsyaĩsyei nzeve ya at that point in time vala mũngye. Okay. Before you make a determination, before you make a move. Okay. It is also wise, na nũseo ũkethĩa nĩwaatĩĩa the law. Nũona ta yu the law, we are in Azimio One Kenya Coalition. Coalition political party. Yes, yes. Vatingwa vandũ mũtonya ũthi until after those 90 days, then you can now initiate other posts. It is our post-election agreements and coalitions. So when the time comes, na Akamba mũikathĩnĩke, when the time comes, syĩndũ ta isu nineeneawa mũthenya ĩla ũkavika. Nĩwũkĩte Kenya Kwanza. Aya, I like it. Ĩĩ, mwendete ũvĩndũa ndeto sitũ mũno, andũ aya mesĩ ũvĩndũu, makavĩndũu, makavĩndũu. Lakini I hope nĩna answer kau. Yeah, nwanzũngĩa nesa. Na nĩona masaa maitũ maendete o mũno. Ĩndĩ nĩenda tũneenee kĩĩ kyũngũ nĩ ũkĩngũsie na naw'a nĩtũkĩneenea. Nĩnakĩlilikana kya kana, nũlikana Mheshimiwa Mwengi Mutuse. Anaitasya kĩvĩla kya ũyumbe kĩlio mbunge kya Kibwezi ũthũĩlonĩ wa sua na kyama kya Maendeleo Chap Chap, na Mheshimiwa Mwengi Mutuse anakũnĩa maleve Azimio presidential candidate, ĩndĩ ĩtina avikĩa na kũsyoka nthĩnĩ wa ngwatanĩo ya Kenya Kwanza. Nĩasya atĩĩ, Mwengi avikie na kwasya kana nũseo tĩthyĩ ta mbaĩ ya Mũkamba tũkatea ngalĩko syonthe, ngalĩko ya Azimio na ngalĩko ya Kenya Kwanza. Mheshimiwa Kyũngũ, na we nĩwonanisye kĩu, mwene we nũnavikie na kwonany'a kĩu, mena Mheshimiwa Caleb. Manakũnĩa maleve. Wa Masaku. Ĩĩ, wa Machakos Town, Mheshimiwa ũla ũnanyuviwe ta mũyumbe wa Machakos Town. Manakũnĩa maleve Raila. Ĩndĩ ĩtina wa kula sya kũnwa na maũsũngĩo mauma, twamona Karen. Mheshimiwa Kyũngũ, twĩneenea kũmbĩnĩ ya siasa. Oyo tũtambĩtwe ũlika ũsakũaninĩ, kwĩ amwe masya, aye, Ngai otea ngalĩko syonthe, ti nzeo, tũũngame na ngalĩkonĩ ĩmwe na ĩvĩndĩ ya mũongo. Etha nĩ Azimio, Azimio. Etha nĩ Kenya Kwanza, nĩ Kenya Kwanza. Wĩona kĩ kya kũtea ngalĩko syonthe? Nĩw'a nĩ mwĩanĩe kwona Akamba mavikie level ya kwasya tũikethĩwe tũitw'a na ngoo ĩmwe kana tũũngeme na kavĩndĩ ka mũongo ka kwasya kula ii syatw'ĩka ti Azimio, kava twĩkale nza wa serikali. Nĩ wasyo kwa mbaĩ ya Mũkamba. Tumwĩsye kula kyondonĩ kĩmwe. Tumyei. Na weta. Ĩĩ, nũndũ ndwĩkĩaa matumbĩ kyondonĩ kĩmwe wendete ndũnyũ. Angĩ amwe makusaa. Na yu ala makwie nĩ ma Azimio. Na yu nĩkũlya atĩ, Akamba nĩmekala opposition myaka ĩngĩ 10? Honestly. Nũndũ yu kĩĩ tũũneenea mũnthĩ ũũ, ta nĩ Kenya Kwanza. William Ruto nĩ president elect. Swearing in possibly by Friday kana Thursday, before saa 8 ite mbiku. Nũndũ yaendeea between 10 AM na 2 PM. 30th of August, kethĩwa maũndũ Ĩĩ, maketha maseo. Na nĩ kwakya, kuma saa 4 nginya saa 8. Ndũsweawa in after saa 10 na saa 9. Yes. Akamba twĩ silikalĩnĩ ya Kenya Kwanza. Nũndũ Johnson Muthama e nthĩnĩ wa silikalĩ ĩsu, nĩwe mwene, nĩwe party chairman. Kĩvĩla, yes, we, mwene kĩvĩla. Governor, outgoing governor wa Machakos, Mutua nĩ principal. Pia ta Muthama nthĩnĩ wa timu itũ. Stanley Kyungu evo. Mheshimiwa Victor Munyoka, ũla ũnaumie Machakos Town MP, na Akamba aingĩ. Mike Sonko nĩ Mũkamba. Twĩna kĩtumi kya kwasya twĩnekĩa wĩkwatyo witũ kyondonĩ kĩmwe. Na nĩ somo ĩseo kwa akũni ma kula. Ĩla tũnamea wĩkwatyo wa nthĩ ĩno ya Kenya myaka 5 yũkĩte, wĩthwa wĩ nthĩnĩ wa Kenya Kwanza. 2007 na 2013 twonie mang'oi mayĩkĩwa t-shirt sya Jubilee, Wote Town. Maitw'ĩkaa na mai katune kaiketĩkĩlĩke. Na ma regret myaka 10 twĩthĩiwe region sya Kisii inakwatie tarmac roads over syĩna 2000 kilometers of tarmac. Ũkamba in 10 years tũnakwatie lelũ ũmwe wa Kibwezi wa ũthi Kitui. Na nĩu nĩ wasyo kwa mbaĩ na community. Nũndũ ya Makot. So kĩla ngũ ensure ta nĩ Kenya Kwanza, mbaĩ ya Mũkamba yĩnthe yĩsĩ mwĩ na andũ mena ũtũĩka wa kũkitĩa maendeeo, okay, ma wĩkwatyo wa mĩondo yelĩ. Yeah. Na nũndũ ũndũ wa Azimio nũzamie, na meli yoo nĩlikile, nĩkwatiwe nĩ nanga. Kyungu easya, nũseo twĩkũna kula kũthi na mbee. Kwĩ kula aũke, kwĩ kula myaka 5 yũkĩte, mbaĩ ya Mũkamba twoseiĩte ĩsomo. Twĩtĩkĩlei kwaany'a kula syĩntha nĩ half a million, tũkũne half a million. 250, 250. Ithi nĩ kenda twĩthe silikalĩnĩ. Ũsu nĩ ũĩ wa Solomon. Kasanga, twaany'e kula kana twĩkĩae kyondonĩ kĩmwe? Nĩsĩ, it is very interesting. Nũndũ ve andũ amwe nĩsĩ, mala manalikile mbunge mwongonĩ wa Azimio, not so long from now, meũthama. Makoka mayĩte. Makoka masĩtye, Azimio kana Kenya, tuekei. Kenya ala Kwanza. Manalikile, manakwatie ivĩla na mwongo wa Azimio. Okay. Na malika Kenya Kwanza. Na masemba mathi ngalĩko ĩyo ĩngĩ. Ona koti ĩtanamba kũamwa, kau nĩtwĩsĩ ũndũ ĩkũamwa. Mesyoka mayĩte. That's a very serious allegation. Mesyoka nĩ kũamwa na nĩtũsinda because we have the evidence. We are very confident. No, no, I clarify now. Yeah, we have the evidence. We are, we know they are going to win. Statement ya mbee yasĩte nĩmesĩ ũndũ koti ĩkũamwa, which is Yeah, we are confident. Twĩna confidence. Ũkona masyoka. And let me tell you, siasa no siendaa level of loyalty. Loyalty. Na kwĩtha na mũsimamo. There's nothing wrong with kwĩtha na mũsimamo. Actually, kĩndũ kĩla taitũ ta Kenya twaĩle ĩthaa tũyĩkũlya nĩ, nĩkĩ serikali yalika yaapishwa? Nũndũ nĩtũnonie serikali ya 2013, serikali ya 2017, nĩkĩ Ũkamba wakwatie o lelũ ũmwe? Nũndũ serikali yaĩle serve all Kenyans. But serikali ya Uhuru Ruto yokie yavata Akamba maendeleo. Nengĩ twĩkengana nĩkĩ? Ndaweta. Twakwata kyaũ lelũ ũmwe? Dam sitũ syoka syaũngama nda, kweli urongo? Kweli. National project sya kĩw'ũ syonthe kwa administration ya Uhuru Ruto, Ũkamba kĩw'ũ twavatwa. Nĩkĩ twĩ na serikali ĩkũka ũkethĩa ĩkasavĩa Kenyans? Ũu ũtethĩa twĩtwae ngalĩko ĩno, mali na mali tũikanenge aya, mayatũkũnĩa kula. It is a very wrong situation, na nĩkyo kĩtumi ngwĩa Kenyans ũmũnthĩ, mũikaanoe mwĩna mũtongoi ũkwasya syĩndũ syĩkwe in the right way. Nũndũ ĩla vision twĩ nayo ya country yitũ nĩ a country where there is a lot of equity. Na nĩmwĩw'aa Raila aiweta, next battlefront nĩ ya equity. Whoever takes, who goes to become president, ameke sure nĩ wa serve the entire nation. Okay. Na ti a question of tũketela ai mũtongoi nĩwe ũkavanga ai pala malelũ meũthi, kana vala kĩla kĩũthi. Imaanisha there's something fundamentally wrong. All right. And I'm glad wa mention, nũndũ the same Ruto no we mũkũka mũkasya no we ũkũsolve our problem. Yet government yake ya Uhuru wa Kenyatta, ya Uhuru na Ruto nĩyo ĩnavatie Ũkamba development for 10 years. Aya. Yu tu, nĩwe, weka nesa waweta, yu no ũw'o nĩw'o ũsu. Okay. Ndĩenda kũlika Bwana Nzomo. Just kidogo tu. Clarify one second, yes, one second. Yes, twina Thwake Dam. Na ĩsu nĩ pride ya Akamba. Thwake Dam yasyoka kũrefundiwa mbesa after the handshake. I was there personally. I'm saying, handshake yoka nĩw'o mbesa inambĩĩa ũtũngwa. Manzo, yes, that's the truth. MP wa Makueni constituency atekia pride na project ĩsu ya Thwake. Thwake Dam. I know. Na it is the only of billions, more than 8 billion I know that. in Kenya, kũnenga mũmbunge at mandate. Aete mradi ũmwe mũnene Ũkamba. But ndikwasya nĩ enough. Nũndũ nĩna complain Uhuru, aka handshake na Raila Amolo Odinga. Kisumu, vala Raila Amolo Odinga umĩte. Lake Victoria, ĩnekiwe revamp ya over 120 billion. Maanzĩa kwaka shipyard ya ũthi Migingo, mbona ndũweta kuma 2013? Let me wait, wait, wane. Eweta after handshake. Mbona ndũweta 2013? Ũndũ Raila ũplay ya card ya kwasya Akamba na andũ ma laisi mũno. Na statement isu nĩyanthatisye mũno ta mũndũ. Okay. Ya kwasya Akamba mosekaa laisi. Na yu anoosie Kalonzo ũta si mũndũ simũ yosawa. Lakini still, Kalonzo adeliver nũndũ wa ndaĩa ya Mũkamba. Okay. Ĩndĩ nĩyasya ata, project ila twonie after handshake, ianene, ila siendie Kisumu, ila inookie Ũkamba. Kalonzo alĩ kwĩthĩa beneficiary, na no prove iye Azimio affiliates, kana nĩ powerful in that coalition. Okay. Kyu nĩngũmũnenga kongole, aya, na nĩngwĩtĩkĩlana na Kalonzo. Lakini still, Kyũngũ, na ala me Kenya Kwanza, twĩ mbee mũsitalĩnĩ wa kwasya Ũkamba, tũnakũnie kula twaĩ 25%, ila Ruto navoya, nĩasya nĩtũkũendeea na achieve lelũ wa Emali na ala angĩ monthe. Asante. Ma Kilome. Ti mũvea. Ĩ mũvea. Na nĩenda, maũndũ nĩ maingĩ twĩsomina ũmũnthĩ. No tũkĩwa vaa, nĩenda twĩthukĩĩsye asyaĩĩsya o kwa mĩtũkĩ, mĩtũkĩ. Ndatĩka ta 5, tũmanenge mwanya, tũsomasome maũtũmani, twose simũ itatũ kanini, nĩenda simũ itatũ, namba ya simũ ĩkĩwa vaa kĩonĩ, nĩ kenda wĩsaĩthĩa nĩtwaminũkĩlĩĩlya. Aya, nĩenda kũsoma maũtũmani ma YouTube, Mũtongoi TV Stock FM Official, ũno yasya atĩĩ, "For sure, Ukambani we have been sidelined the longest," Miriam Makeba. Nake mũndũ ũno ũnwĩtwa Steven, yasya, "Raila ĩla waendie Jubilee, alikula pekee, Kalonzo was blackout." Eriko, "Kwani Charity Ngilu alienda wapi since announcement of the presidential election? She is very quiet." Aya. Stanley Chungu, "Ekana na ũvũngũ, Azimio won fairly and their win would be upheld by the Supreme Court." Mweu Andrew, ũsu nĩ woni wake. Chungu, "70% of Kamba votes went to Azimio. We na asu angĩ mũina sei ku Kenya Kwanza. That's a fact. Na hata kama Ruto atakuwa president." Chef Muthoka. "Wiper is a party with high ranking and clean. We won't join Kenya Kwanza ama UDA. Ruto nĩwe mũsembi na twĩ vau mũno." Ũno etawa Mũsyoki Maithya. Nake Mũlinge Mũsango yasya, "Kasanga kwa atũtavye Kalonzo atethetye Akamba ata, kula sya Mũkamba itũmĩawa naĩ." Okay, Mweu Andrew, nzomie ũtũmani waku, eka nĩsome wongi. "Raila will never make it. Ruto the president elect the fifth." Justin Ndonye. John Des Tapeli. Ya, wanaitwa Tapeli. Ambia huyo jamaa aache kuuza Wakamba kwa Kamba people to yellow. Ĩ, Kyũngũ kota Kamba. Tuta Raita, 0.01%, amusemi. Singo sya mathematics, mathematics. Raila. Okay, niendee na kũminũkĩlĩlya. Erastus Twendee Nimrod Mbai, missing him sana. My advisor, atwĩe Ruto, akosa kĩvĩla na nĩnaĩkĩĩie mwa. Oo, twaĩ ĩvinda twaĩ na Mheshimiwa Mbai vaa, mũyumbe wa Kibwezi, Kitui East. Kitui umĩlonĩ wa sua, Mheshimiwa Mbai. Nũkwendeka ũke kũu ĩngĩ, Simon Mwamisi. Aya, nasya twĩ vaa tũkũna mĩtũkĩ. Nĩenda simũ yu, soma Facebook mĩtũkĩ na ndiosa simũ itatũ. Nosa itatũ peke yake. Na wakũna simũ ĩthesya wasya wa TV. Kanini, ndiene namba ya simũ vaa kĩonĩ. Ĩye Brian eke namba ya simũ vau. Erastus, ngewa isu sya Kalonzo kwĩtya speaker nĩ nzeke sya ũvũngũ. Doctor SKM aĩle kwambĩĩa kwĩkũnĩa maleve kĩvĩla kya ũsumbĩ 2027 ĩkoani ya Supreme Court yathela. Samson Musyoka. Nake ũngĩ akasya, Jise, okay, nasoma ũtũmani waku, eka nĩsome wongi. Ndweka ũtũma maũtũmani maingĩ mũno. Namba ti vaa sya simũ kĩonĩ, ndũkũne simũ itatũ peke yake. Aya, Kasanga, wĩ sawa kwa articulate issues. Ongera sana nũndũ wa kũsomethya Kyũngũ. Manu Emmanuel. That's a good one. Huyu ni wa Wiper kabisa. Okay. Nĩkĩ Akamba ona twanyuva atongoi maendeeo matatũvikĩa? Monica Kazi. Ũsetwa Monica. We, ĩve ũndũ ndona ũtamũka, atwĩke ata nauma na, lakini nĩ ta Kasia. Kasia, nĩkwatya u, natamũka nesa. Monica, nĩ Kasia. Okay, nũndeketha natamũka naĩ. Iye nĩ mũtinde kana na isu wĩ nasyo. Azimio nĩvo, Azimio novo, Josephat Kasiema Mwema. Aya, twose simũ tũmine yu. Nasya simũ itatũ peke yake. Simũ tatu, eh? Madam Winnie, ya mbee nĩ yaũ? Ruto the fifth, Martin Mushiri. Aya. Tavya Kyũngũ vai kĩndũ tũkwata kwa Ruto atw'ĩke mũsumbĩ. Hello, mũtongoi. Ĩĩ. Mwatinda. Nesa tyo iwe? Nesa. Ehe. Ĩnene na Julius, ĩĩ. Julius, karibu. Nĩ vaa Kitengela lakini kwitũ nĩ Mwingi West kwa Kĩnene. Ehe. Ĩĩ. Ĩĩ. Nĩngũnĩte Raila kula makũni atatũ, 2013, Ehe. 2017, 2022. 2022. Na nĩneethĩawa silingi 800 kũu kwitũ. Na ũthi kwa sukulu kĩndũ kĩ vinya. Yu nĩenda atĩĩ, nĩ mũatĩĩi wa Wiper mũno. Ĩĩ. Nenda andũ ma Wiper. Kwa woni wakwa. Ĩĩ. Malike kwa Kenya Kwanza. Ũkamba tũikekala nthĩ wa silikalĩ ĩngĩ. Okay. Ũsu nĩ woni wakwa. Asante. Haya, nĩ mũvea. Ya kelĩ, nenda itatũ. Ya kelĩ, nĩ yaũ? Reality is that Ruto is preso, so let's not pretend to be opposition. Maclad Tush, ĩsu nĩ YouTube. Ruto the fifth, Dennis Mutia. Hello, mũtongoi. Hello. Hello? Hello. Yes, twĩnena nao. Ĩĩ, nena na Lena wa Mũlinge twĩ Tala. Yes, karibu. Ĩĩ, nĩw'o twasya mũtongoi ũsu wa Martha Mũsili. Ew'a kyasya mũno. Endeea. Ĩĩ, mew'a kyasya mũno, na yu ithyĩ twasya, ithyĩ tũũngamĩte vau kwa UDA. Ithyĩ twonie mũtongoi ũla ũtonya kũtongoesya na twekala vuvu, ithyĩ tũlũmĩte vau, ona twamina kwa. Okay. Ĩĩ, na maisha ũnĩ. Ĩĩ. Aĩkwenda mango, nĩkwenda mango, vau nũndũ wa kwĩsuma ũkũnzĩla tau. Nũkũka, nũkũka, nũkũka wa kyumwa. Nĩ kana ĩngĩ mũtumĩa ũsu nake, mũndũ ũla ũkwĩtwa Laila, athi athũmũe nesa, mũtumĩa athi athũmũa nesa. Asante. Ĩĩ, na nũndũ yu, ava yu ona Ruto, akamũtwaĩa ũthũi, akamũtwaĩa ũkũnzĩ, akekĩa mĩsingi, akanwa thĩna wa ũtongoi. Okay. Ĩĩ, kuma ĩla wambĩĩie kĩvĩla yu aĩ ndũũthe amĩiwe, na ayĩkala nthĩ mũtumĩa athi nĩwendaa ũsũvĩwa. Aya, nĩ mũvea. Ĩĩ, ũla kwakĩtĩw'aa mũyo, ũla twendee kĩlungu kĩu kĩtĩkĩtĩkaa nesa mũno tũikona. Nĩ mũvea mũno. Ĩĩ, na ĩla mũtumĩa ũsu wĩ vau nĩtwĩw'aa ndee nesa, nũkwĩtĩkĩw'a tũkwete kw'oko kũnini. Aya. Asante. Kethany'a Tala. Ĩĩ, Tala ithyĩ. Ya, kethany'a mũno ngalĩko sya Tala. Nĩmakethya andũ ona ala me vaa no mende ũneena. Kwa mĩtũkĩ. Ĩĩ, mũsee wakwa no kwenda ũneena naku. Ehe. Nĩkwenda kũsema. Mĩtũkĩ, mĩtũkĩ tũmine. Hello? Ala kwaku. Ĩĩ, wĩtawa ata we? Wani wa wani nesa. Ti mũvea. Ĩĩ, na ithyĩ kwa nesa, nĩ na mĩthenya ya kwa nĩ kwa kwa nĩ kwa ũguo. Ũguo ũsu na ũguo kwa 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 mwa ithyĩ tũtĩ matena ba ndiko nila bottom up. Okay. Ĩĩ. Asante mũno. Komai nesa. No Katala, ngamũmantha tũye matumbĩ. Kanini ndũnengea mũthya tiw'o? Kana isu syakũnwa ilĩ. Twose ya mũthya. Kana isu double. Nosa simũ ya mũthya yu. Kasanga uko sawa. Kambas tuendelee kuvote block ndio tupewe heshima. Ndio in case tuende either side tupewe respect. Vala Kalonzo ũkathi nĩvo ngathi. Peter Ngao. Hello mũtongoi ya mwisho. Hello. Hello. Ĩkũmbĩ ya siasa, karibu na ũyongela wasya. Yes. Aya. Ndio kwĩa. Eka kwĩthukĩĩsya. Oh, sawa ngwĩa. Ndio atongoi asu mevu na ũmayaĩ. Maketheka. Ĩĩ, we meana maya me Raila na yathũmwe nĩ tano yĩ nĩkũmũkũnĩa kura. Na yonthe akwate no ũng'eo. Ĩĩ, athũmwe na nenge Ruto mwana athũkũme. Asante. Tano yĩ nĩwe nũkũie. Ĩĩ. Ĩĩ, mwa. Wow, thank you. Aya, nende tũũngamĩlya vau. Na nĩ mũvea mũno andũ ma simũ ũmũnthĩ. Keka nĩ na kaswiti ka mũtĩ katonya mwĩanĩ inyw'onthe nĩtha namũtũmĩa. Keka nĩsĩ va mwĩkala. Ndiĩ mo mũthoya kaswiti ka mũtĩ. Mwakũna syĩndũ nesa mũno na nĩ mũvea mũno kwona kĩlungu kya ĩkũmbĩ ya siasa kĩendee na kwĩana, kwona kĩla mũndũ endee na ũkonw'a vo, amwaitũ me aingĩ, mũno mũno ũmũnthĩ na sambo nĩnoona amwaitũ aingĩ nĩmo makũna simũ mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ. Kwoou nĩ mũvea mũno kwondũ wa simũ syenyu na motũmani menyu ala mwethĩwa mũitũmaa nĩ maingĩ mũno, ndiĩsa kũmasoma onthe. Kwoou nĩ ndaĩa na ngatho syĩ mwanya na nũndũ wenyu kũka mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ na tũtaminĩte, no wĩthe ve kĩndũ kyatialya. Kyũngũ, twambĩe naku ndeto syaku sya mũthya twĩmina. Okay. Nũndũ mũseo kwĩtha twĩneenea ĩũlũ wa ũsakũani ũthelile wa kuma mũsumbĩ nginya MCA na ene nthĩ mena ũtũĩka wa ũkũna kula matũmĩa right yoo mathi masakũana. Ũndũ ũla ũngĩ wa kelĩ ngwenda kũ observe ta nĩnaĩ candidate nthĩnĩ wa ũsakũani ũthelile nĩ kwĩa Mũkamba na mũkũni wa kula w'onthe. Kula ti nzĩa ĩmwe ya ũpunish mũtongoi fulani. Kula nĩ nzĩa ya kũsakũa mũtongoi wa myaka 5. Na ndĩkũlya ala makũnaa kula, ĩthĩwai na kwĩtĩkĩla outcomes, ũndũ twĩtĩkĩlile na twethĩwa na mũuo nthĩnĩ wa nthĩ yitũ. Number two, Stanley Kyũngũ ena mũvea kwa Akamba onthe, kwona manaonanĩsye mũsimamo woo na meetĩkĩla sera sya syama ii sya Azimio na Kenya Kwanza na ũtuo woo. Mũndũ w'onthe ũnakũnie kula enthesĩ, ithyĩ ta Kenya Kwanza na serikali ĩla yũkĩte, nĩtũũthi ũsavu ene nthĩ kwa nzĩa ya ũwazi. Manakũnie Azimio, manakũnie kula kwa Kenya Kwanza. Kya mũthya, mbaitũ ma Makueni constituency na Mokamba ĩngĩ, nyie nĩ mwana youth na nĩna vision ya kwasya tũtetei mbaĩ ya Mũkamba. Nĩ kyaũ tũkaetaa mesanĩ myaka 5 yathela ya kwasya serikali ĩla yĩ kĩvĩlanĩ nĩyĩkie Akamba on one, two, three? Na nĩasya myaka ĩno 5 nĩtũthi kwona tofauti. Ngai atũnenga thayũ na mumo na matei make, Kenya Kwanza nĩtũthi ũdeliver mandate. Na Kyũngũ ethĩwa mũsalani wa mbee kũkitĩa constituency ya Makueni. Ĩla ene nthĩ manavangĩtwe ngũnĩa kula lika mũmbunge, lakini kula syaema kwĩana. So nĩ mũvea mũno kwa Ngai, na nĩĩkwatya myaka 5 yũkĩte nĩmũkwona ũtongoi wa Stanley Kyũngũ waĩle ũtongoesya nthĩ ĩno na Makueni na Ũkamba. Thank you so much. Nĩ mũvea mũno Kyũngũ, na ĩnenda ndeto ĩsu ya kana kula nĩsyo ĩtanavikie na kwenda. Vai mũndũ ũvalũkaa, by the way. That is true. Na siasa syĩ vinya. That is true. Nũsyĩsĩ nesa. I know, I know. Nĩwĩsĩ mambĩaa nĩtie senator. Mambĩaa nĩtie senator. Na ndwĩtie? Nĩtie MP. Ai, na ndwĩtie. Nĩ mũvea mũno Kyũngũ kwondũ wa kũka. Na ĩndĩ nenda ũsoma ũtũmani wĩ vano nĩ kenda Kasanga ngũnenge mwanya wa mũthya. Erastus, Madam Kasanga, a friend of mine, whom I respect so much. Ũmũnthĩ akũnĩte nza. One, issue ya forms 34A, syĩ verifyiwa ila soft copies na ila hard copies. Vayaĩ discrepancies. Syĩswendaa kwandĩkwa nginya syamina kũverifyiwa. Ĩndĩ Chebukati ayenda kũtangaasa IEBC yaanĩka. Four commissioners mayasya forms isu nĩ sya ũvũngũ, masisye mayaĩtĩkĩlwa kũtala. Tavya Kasanga maithi kotinĩ, maikathi na ndeto syoo, maikatume nthĩ mambĩĩe kwasya koti nĩ yaongwa. Kya kelĩ, issue ya People's President, you cannot abolish a constitutional office or mandate by using unconstitutional means. Vai kĩndũ kĩtawa People's President katibanĩ. Kya katatũ na kya mũthya, mũkũnĩte syĩndũ nesa, makethye mũno from Moses Kilonzo, Chairman People's Living with Disabilities, Lower Eastern Region, na Erastus, I'm watching with UDA Chairman Mister Johnson Muthama. Tavya Kyũngũ afunguke awache kujifunga. Na ĩndĩ nĩ mũvea mũno, na kethya Mheshimiwa Johnson Muthama. Kwondũ wa Mũkethye mũno. Wa kwatĩa ĩkũmbĩ ya siasa. Oh, yes. Na by the way, Mheshimiwa Muthama ethaa e shabiki wa ĩkũmbĩ ya siasa. Oh, great. Atĩaa mũno. Na ndimantha mwana wa nominated MP. Niendee na wĩo nũndũ Mheshimiwa syaku wamina. Mheshimiwa Kasanga. Mheshimiwa Kasanga, nĩwe ndeto isu. Nyie ka nĩtũngie mũvea mũno, Mũtongoi TV for having me here. na mwĩthukĩĩsya na mũsyaĩĩsya kwa kũcontribute na kwĩthukĩĩsya na kwonany'a no tũendee kũima kĩsiasa. Na nĩneew'a mũyo, comments syonthe ila syooka nĩneew'a mũyo, at least nĩngwona twĩna robust, ĩtawa ĩla robust debate ya politics. Na kĩu nĩ kĩndũ kĩseo, it is healthy, ĩĩ. Na tũendeei oou, oou, tũendee o kwĩyũmĩthya kwa kĩsiasa. Na ndi thank Kenyans mũno, Akamba tũnakũnie kula na mũuo, na kĩu nĩ kĩndũ kĩseo. Na ndimũlilikany'a one more time, tũikaanoe nĩ kwenda syĩndũ syĩkwe nesa, na syĩndũ syĩkwe na ũla ũvingũku na ĩla twĩtaa transparency. Twaĩle ũdemand ya transparency kwa syĩndũ sya election at all times. Na tũikatate ũnoa, tũikew'ae tũinoa, nũndũ nĩtũdemand syĩndũ syĩkawe nesa. Nĩ kana tũvundĩsye nthĩ yitũ also that it is important syĩndũ ikambĩĩa nesa, nĩ kana ithele nesa. Na kya mwiso, nũndũ nĩtũsakũanie, tũlilikanei kũsisya ũndũ atongoi maitũ maendee kũtũserve na ũndũ meũtũthũkũma. Na nũndũ kula nĩ ya ũsakũa ũla ũkũthũkũma, tũendeei na kũsisya na kũmonitor very closely MCA waku, MP waku, senator waku, governor waku, and of course, ultimately, president after court ya decide. Tũmekĩae sure nĩtũkwĩka ĩla yĩtawa monitoring, nĩ kana kula ĩla ĩngĩ ĩkũka, tũtenda ũsakũa andũ mateũthũkũma mwananchi, mwene nthĩ. Nĩ lasima tũ demand accountability kwa andũ ala tũũsakũa. Otherwise, Ngai amũathime mũno. Ĩĩ. Ti mũvea mũno Mheshimiwa Sylvia Kasanga, ũla ũnaĩ senator mwolote nthĩnĩ wa mbunge ya Senate. Na vethĩu nakũnĩtwe ya mũseo mũno nthĩ ĩno yitũ ya Kenya. Na wĩa wendee na kũtetea mbaĩ na kũtetea Kenya yonthe. Mheshimiwa Kyũngũ, nĩ mũvea mũno nũndũ wa kũka, nĩw'aa mũyo kavinda kala nokũnĩa simũ nũndũ katĩ ka atongoi angĩ onthe, ka ngũkathĩe kwaka, ve vinya mũno kũlea kwĩtĩka wĩto wakwa wa kũka ĩkũmbĩ. Kwoou kĩu nĩ mũvea mũno nũndũ wa kĩu. Kwĩ angĩ, mũndũ tonya kwĩa nũkũka na ndeũka. Ndiweta mũno. Ti mũvea mũno. Yani, otĩsya, otĩsya. Thank you. Otĩsya, asante sana. Otĩsya saa 3 sya wĩoo mũyambĩa saa 4. Na ĩndĩ nĩ mũvea mũno, mwendwa mũsyaĩĩsya nũndũ wa kwĩtha watambanya naitũ nthĩnĩ wa kĩlungu kya ĩkũmbĩ ya siasa ĩla twambĩĩe mpaka vu twavika mũthya. Mwĩthukĩĩsya wa Mũtongoi FM nĩ mũvea mũno kwondũ o naku wa kũtambanya naitũ. Ĩkũmbĩ ya siasa ĩthaa ĩmwe kwa ĩmwe TV-nĩ na redionĩ. Kũũtavya mũnyanyau, kethĩwa ndwĩ na TV vakuvĩ kana TV yaku no yetie mathĩna we, maũndũ aa mekw'o, tune radio, Mũtongoi FM, na ĩndĩ wĩsa ĩthĩa nĩtwatambania ĩmwe nginya vau twavika mũthya. Mũvea wĩ mwanya kwa ala mandetheesya kwaĩlya ndiũlawa nĩmo nĩ andũ makũnaa wĩa mũseo mũno. Mũkũni wa visa vaa studio twĩthaa nake Joseph Kawinzi, director nĩ Winnie Kanini, asanti. Na ĩndĩ maitetheanĩsya na Joseph Kĩtheka Ndongoi, na ĩndĩ mũndũ ũyũ Brian Mwirigi na Sam Maunda ngalĩko ya Mũtongoi FM tũkwatĩe ngalĩkonĩ ĩsu. Na ĩndĩ ndiũlwa nĩ Benjamin Mwaka kuma kũya Kĩtambaasya nũndũ wa kũtũmbanĩsya ngewa ya ĩkũmbĩ ya siasa. Ũkamba ũmanya kĩla tũũneenea. Ethĩwa Mwaka ũkũnaa wĩa mũseo mũno, akamba ũtũelesya kĩla tũũneenea nĩ kenda twĩũka tũineenea nthĩnĩ wa ĩkũmbĩ ya siasa. Na nĩkyo kĩtumi tũendee na kwĩana. Nĩtwa Erastus Kĩthũku wa Nzomo. Kwa oyu, tiwa nesa. Maendea kwĩkala mĩtambonĩ ya Mũtongoi TV, Mũtongoi FM, ngwatanĩo ya Mũkamba. Kĩwĩoo kya kwaĩla.